Washilizi watukufu wahe Chaîne Libre de Comores, ne ze médias partenaires ka wena norenge matangazo yahe Chaîne Libre de Comores, hau yatsambaza harumwa hana pvahanu kao mwana Mkomori ngudjihundro, hau dunga ye actualité ya Comores. Assalamu alaikum. Hama de namna mwonao, usiku wa leo unu harumwa ye plateau yahe Chaîne Libre de Comores, rihundro utukufu, olahike Ubeidillah Mshangama, le grand journaliste ukao, il est le numéro un, qu'on l'aime, on l'aime pas, c'est la vérité. Iyo tsi karo répéter, uhamba harumwa le daho lahe Chaîne Libre de Comores. Haizo, ha msafara kangu ufanywa hunu ula, rihundre bahati, usiku wa leo unu, romlahiki harumwa plateau yahe Chaîne Libre de Comores. Haizo, haridjo nike mwana Mohamed Abdou yafanye présentation yahe mwananyasi Ubeidillah Mshangama, ngedje rendjiye harumwa ompango watru. Assalamu alaikum, mwana Mohamed Abdou. Wa alaikum salam, mwanama Said Hassan. Hama de namna nazonesa, Ubeidillah Mshangama, il est le journaliste le plus écouté harumwa entsi, harumwa msafara kangu djihundro hunu ula, harikubalia, ula rumtsaha yadje rihadisi lasi naye harikubalia, abo kutsayo nasi namna dje mwana Mohamed Abdou. Marahaba, mwanama Said. Watukufu mdungao ye Chaîne Libre de Comores, hama de namna mwishiye mwanama Said yamwambiani, ye mtukufu yaridjiliya e makati yanu harumwa ze plateau zahatru, ndio kaya, woitsi mdjeni harumwa wa Comores, donc wa Comores pia ngwamdjuwao, ha ila hazi yahahe, yakao ifanya harumwa ye Facebook FM, Ubeid Mshangama, hama de namna mumdjuwao, woyi journaliste, woko hafanya hazi harumwa radio zitso ntsashi, ba Ubeid Mshangama handisa harumwa ye Radio Océan Indien, ndo pvahanu yandisa ye hazi yahahe, hadja tsena hafanya hazi harumwa ye Radio Kaz, hadja tsena hafanya hazi harumwa ye RMC 13, hadja apvaha hama de namna mdjuwao, hadja haka mengoni mwe mafondateur wahe Facebook FM, ndaye naye mwananya Abdallah Abdou Hassan. Donc, ma wa Comores ngwadjuwao ukaya, oyi nde journaliste woko yahwishiliwa hakuyu no wa Comores wendji halisi. Donc, leo rifanya kusudi rimpare, baada hapviri hunu ha msafara wahahe. Donc, rimpare ili ridje rihadisi mbapvi, ya informe mbapvi wa Comores, rifanye mbapvi, yafanye mbapvi za analyse zahe siasa ilo masiwani, e makati yanu mwanama Said. Très bien, marahaba mwana Mohamed Abdou, marahaba mendji. Watukufu ka mdungao harumwa Chaîne Libre de Comores, de mana karidjo mtsahani, mpartage ha windji ile hana mwana Mkomori kangu djihundro rondani rapvondze yadje yadunge émission, ka émission ka ngarambo mwikerish, mahadisi mendji ngadjo ambwa pvanu, apvo nge na mpartage ha windji émission inu, ka ngarifanyao ndasi ne mwananyasi Ubeidillah Mshangama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uri permettre rushukuri, rupveshele marahaba harumwa ye Chaîne Libre de Comores, pvwa kubali ridje rihadisi lasi nawe, urinishe mbapvi fikira, namna ihawa siasa, namna ipepeyao, surtout que e makati yanu ngapvo turbulence politique ho masiwani, sha rahari djandjia mwana Mohamed Abdou, djwandza wonese, yo mtrangazadji, shinu hindri ni mwana Mohamed Abdou. Marahaba, kayiri, rimonese ni mbapvi ye hazi ya journaliste. Hama de namna pvoko wa Comores, wahwishiya hakuyu journaliste, wo humdunga hakuyu, ha handani de expérience yahahe. Tsimwambiani ndo pvanu, tsimonesani zila radio et télévision pvoko Ubeid hafanya hazi, apvo ngamdjuwa ukaya, apvo ngena expérience. Donc, iyo nde ndrongoo ya handani, yionesa uka kweli, woyi mtrangazadji, woyi journaliste, hama de namna wazungu wakao hamba. De expérience yahahe. Enkado ya pvili ya journaliste, nge ladhimu ukaya ye maesha yahahe, nguyenshi he hazi iyo, he hazi ya journalisme. Bon, donc, izo nde ze ndrongoo mbili, pvoko zo udjo unikiwa journaliste de expérience, nene kaya nguyenshi he hazi ila. Ani nguyenshi he hazi yafanyao ya journalisme. Apvo ze ndrongoo zo mbili kange nizo, apvo ngu journaliste, apvo ngaridjo hamba ukaya, he namna ridjuwao Ubeidillah Mshangama, oyi katsufanya hazi, eka tsi nde hazi iyo ndo journalisme, harudi tsena tsimonesani zila radio yafanya hazi, apvo expérience ngeniyo, na tsena ngeniyo, apvo zadunga yapvo, ndo informe owandru, yadunga yapvo, ndo ufanya ze analyse yaheze situation zidjiriyo harumwa dunia, mwanama Said. Très bien, marahaba, mwana Mohamed Abdou, marahaba. Tsidjo tsaha redjeyi mwananyasi Ubeidillah Mshangama, parce que hama de namna wandru wazambao, ritwandza ronese mbapvi, ila namna wa démarrer e carrière yaho inu, mwana Mohamed, ili surtout wa Komori, kao handzo hudunga, wadjuwe Ubeidillah Mshangama, oyi hanisa namnadje e parcours yaho. Marahaba mendji, wangalizi watukufu mrangaliyao harumwa Chaîne Libre de Comores. Marahaba mendji wanama watrangazadji rilo pvanu. Handani ya mumshukurioni, he wakati mwanika unu, haukana, amfikiri mbe senu kadwa pvili ndjo dahoni hunu. Ka, omi ukana furaha ndro ndro ndro, eka ngami ho marengweni, eka ngami ho mahalani, ngami isho Chaîne Libre de Comores. Mi udunga ze émission, mi udunga ze analyse. Mdjoka ngapvo chaîne zindji zilo hunu, sha mi utsaua. Eka tsidja hunu, nipvira harumwa ne daho linu. Marahaba mendji. Uka muhisi, uka ye hazi ya kitrangazadji ngamifanyao. Apvo nge, ndenge shwa bashini mrandeni hommage. Nimbesheni marahaba, nimwambe na mkazana, uka tsizamba pvanu mbe sela mwaha juzi, ya uka eka mdunge namna inu, ngedjo uka mongoni mwa ze chaîne nkuu zoko pvo ntsi dju ngamonao, tsa zinu ziwaswili. Usiku wa leo unu tsitsaua, uka ze ndrongoo ndjoka uzamba pvanu, mbe se, ndjaparo zamba harumwa maesha hangu, ndjaparo zamba harumwa mipango yahangu, ngamina chaîne yambwao Facebook FM, sha tsitsauza leo inu, ndje nzambe Facebook, ndje nzambe harumwa e chaîne libre des Comores. Hauka tsidjo handza wanama, wanashe wangu, au wahu wangu, walo mo likoli, au ikaya ngwao, ngwafanyao maesha, wadjo ubeide mndru hindri. Hauka pvanu hena mndru hatsuha ne rêve yahahe. Wadjo kana pvanu mwanadamu, mndru udjo zalwa masikini, sha hasomo haswili daraja ya mndru ikayao, nge mongoni mwa wandru wavumbulwa harumwa entsi. Ubeidi mimi, mdzadze wangu Mwitsandzeni ya Mahame, paro safara mbaye, ikayao, mbaba humzaya, ye Mumbeni, paro mbaya Mfwahaya, ikayao mbaya Mfwahaya, uka pvatsi mndru tso mdjuwa Mbeni, wo mbaya hangu, wende ya za mdzadze hangu, mbaba hangu mwenyi hunzaya, wo iwa Shihuzi ya Mitsamihuli, na Djongwe, na Duniani. Mbaba hangu, parce que mbaya hangu, haroha Duniani, hende Djongwe, haroha Djongwe, hende alola Huzi ya Mitsamihuli. Paro Mshangama, Athumani, tsina ushinda nambe li dzina pia ukawe miswe ngedjo hisa pvanu. Sha mshukuru Mwenyezi Mungu haukana mimi hodjo hangu, mbaba hangu ndjamwona, no kadjafa, sha mbaba hangu hapvashia, mbe sela 1992 au 11 au 10, henda Maore, hodjo hangu tsiparisa mbaba nkabwe nde akahunlela. Kama mdjumbe sha marahaba pvanu, haukana, hanonesa mahaba, hansomesa, kawashi, shezani, yende anlela, yansomesa, hata nawaswili pvanu. Tsikandza mwanama Mohamed Abdou, no wanama Said Hassani mniruhusu. Nonese ukana pvanu, mi mndru nala pvwale. Hauka, tsirwa harumwa mafamiya masikini, mdzadze hangu akaufanya kusukuma, yehuza, yefanya ba mkatasine yehuza, yefanya commande no yansomese. Tsisomo harumwa l'école d'application, tsandisa CP1 yapvo, hata ndje nihundre sixième, tsende Mbueni, tsomo sixième Mbueni, tsiroho Mbueni, mdzadze hangu, heze ntsida ntsasha kanizo, ikawa mdjo renge shwa bashinu, nimbeshe marahaba, ukana, kadjasoma, sha hende mbiyo angalie mwana hahe yasome. Apvo tsi ngamina wanama, ikayao wasomo, ngamina mhu wangu ufanyao hazi, ngamina mhu wangu journaliste, ngamina wahu wangu. Sha mdzadze hangu baanda nakausoma harumwa école publique. Wakati uwo zi grève zaka zindji, wandru watsuka usoma, hashili hadjireme hata, hantra likoli ambao gymnase. Tsende gymnase sixième, parce que ndjatimizo mwaha hula, tsandisa gymnase tsisomo sixième, nishukuriye mafundi wangu wansomesa gymnase, ngapvo fundi Abdul Hamidi, wo wa Shikoni, ngapvo mina Monsieur Elamine, wo wa Shiuziwani, wansomesa, tsisomo gymnase, sixième, cinquième, quatrième. Sha mi mndru nakana hila ndrongoo, tsina udziya pvanu. Parce que wandru raka promotion, ngwadjo uzi témoigner, tsikana hila zindji swafi. Zaki mna shioni, sha alhamdulillah rabbil alamina, tsikahuishiya. Mana, malgré ze hila izo, sha tsika mongoni mwa wandru ikayao, tsikahuwezo moyenne. Ukodjo shoka handza. Tsikahuwezo moyenne. Sha, kena kiri ntimizi trimestre ya kamera dja suspendewa. Fundi mzee, Hoshuani, Mwenyezi Mungu ngudjo mhana mwata hale nge yapvo, ngudjo tola ushahidi. Baanda ze hila zaka zindji, tsidja tsitolwa, tsipvehwa Mbadjini. Tsende tsikausoma, pvanu hambwao Simambwani, baina Simambwani na Shindini harumwa collège yapvo. Leo nasoma yapvo nahundre BEPC yapvo, tsihundre BEPC Simambwani, tsikauka mdjini wambwao Ndzuwani ya Mbadjini, kwa mdji uwo wanipvahara ndrongoo, tsienshi Ndzuwani ya Mbadjini, apvo tsikauroha randzi Ndzuwani ya Mbadjini hata Simambwani, tsikaufanya harumwa ile razili za kamili za utsonda he mindru, nde likoli. Ngiyo muhimu isisindriye ili ni inciter ma jeunes. Ya uka ka mndru ngena rêve, mndru nende mbiyo hata iwaswilishe. Baanda nakausoma harumwa likoli iyo, nahundre BEPC yapvo ka harumwa wanazioni 45, wa iliba henda sira hundre BEPC, naroha yapvo nende harumwa lycée ya Fumbuni, tsisomo Fumbuni yapvo, ikao tsikandza nifanye TC, nde nakandza nifanye, sha baanda ze hila zaka zindji, tsisomo première S, tsende terminale, tsiroha terminale yapvo, tsidi tsiredjei Moroni, tsidja gymnase, wana dja gymnase, tsidja, alhamdulillah, tsifanye bac, omwaha mwandoni, mbese ya mdjo kushangaya mbapvi ya ukana, katsina kandari harumwa bac, tsifanya mbese harumwa matière mbese ndraru bahi. Tsifanye français, ne arabe, mbese pvale ne histoire géo. Eza dunga tsamba ntsuhele ba mdru hundre bac. Tsikaudjirwa na mdru swiri. Swiri haku, ndjahundre bac. Sha, tsifanye bac mwaha mdzima, tsamba ntsuredjeza tsena. Sha mimi randzo na idjaneni hangu, hazi ya matangazo yenu tsikahuidunga swafi. Tsikaushunga ze journal, kwa wakati uwo, ndo wakati wa Sambi, wadoka journal wambwa Albaladi. Ikatsi niko gute nende likoli, Bahi mwenda tsi hule journal. Kwa wakati yo kamba hule journal, bado kama ende bado gratte, harimwa journal, ukiri hundru 50, ukiri hundru. Bahi utsudo hundra mi nehundra za 50. Mutsu hundra za 50 za journal. Apvo hundra za 50, mutsu hundra tsena tsi hule journal tsena. Donc, ndo luso tsika usome journal, tsika udunga actualité, ze RFI, ze France 24, tsika mdru swafi, tsika hwenda harimwa ye marengwe mahuu ngono wala, wajao hale, waduka marengwe mahutsa yala, mwenda tsika ntsi yapvo, tsishiya, o mahakama, tsika mdru wa mahakama ndrondrondro. Tsika hwenda mahakama neshiya ze débat, ndani mwa ze place publique, hauka rêve yahangu nike journaliste. Nike journaliste, au nike militaire, yo nde rêve mi nakanayo. Donc, baanda nadunga yapvo, alhamdulillah rabbil alamina, idja 2016, opvahanu nakaudja nidjuwe Abdallah Abdou Hassan, kamila mina namtsaha, rifanya hazi pvwadzima, apvo nende haraka mbapvi, ndo pvahanu nandjia harimwa hazi ya journaliste, ikao ngamdjo shukuriya wanama wa Radio Kazi, ikao ndo wanirenge mwanama Abdou Shakur, ye mwanama Dorik, wandru wandenga wantru dahoni iho, nandisa damina Nono la mdungo mwona. Shabakati. Shabakati, ola nde mdru aniheza harimwa micro handani, yaani ka nafanya journal handani, nandisa pvo hambapvi hambapvi, djuma utabiha, djuma utabishiwa, djuma hula na hula, sha, pvanu kana na swili hindri. Mdru udjo uzalwa harimwa famille ya kimasikini, mdru udjo uzalwa ni mdzadze masikini, sha mdru ha continuer rêve yahe, yo ndiyo nawaswili leo yinu, nawaswili pvanu ndo ubeida. Apvo nge, niparo wanama, mlo harimwa ze likoli, mlo harimwa ze université, mwatsusoma, mwatsutimizi misomo, mimi ndjahundra bac, sha leo yinu, kedjazia ke réaliser, na mimi leo yinu ngamdjisante kami fier, eka itsoka tsifu apvaha yinu, sha wallahi mdjodjisante ukana, ila rêve nakanayo, mission yangu nakanayo, duniani, tsiwaswili sha ukana tsikana nike journaliste, tsiwaswili pvanu, apvo nge, yo ha ufupvi, nieleze Ubeidi mdru hindri, etsi aswili ndapvi, hata leo nilo pvanu. Mimi, ça veut dire que ngamu suivre mwanama Ubeidi, ngwandzo wambio, wandru warudungao, surtout wanazidjana, uka ngwaona rêve ka ye combat, la vie, c'est un combat. Inu wambo inu combat, yaani, ye rêve ketsu udja bari, mdru wangu yandzo, aunde nisheme, c'est un combat. Mwanama Said Hassan, mi ndjaparo kantsu fikira na wamba kamdru paro da Farantsa. Mbweze kweli, yo tsi mbano ngaparo ni hantsu fikirani hangu. Mi mwana wa Safara Mbaye, Itsandzeni, oka hale Itsandzeni, kamnu uvumbo Itsandzeni, au uvumbo colonie normale. Au Maburuku. Kamnu ola Itsandzeni. Tsidja leo yinu kanu ngavumbo Itsandzeni, hasibabu Ubeidi tsena. Ubeidi ola Mwitsandzeni. Ndjaparo djihantsu kana, mi mdru ushinda hata nike picha, nike beramu, waho mdji wahangu. Ngendje nambo ka nike Ubeidi Mkomori. Donc, ndjaparo zilinda zinu. Sha tsikana fikira ndzima. Ndo ukaya, leo yinu sacrifice mdzadze wangu yafanya. Wao yanlela. Pvatsina mbaba. Tsikana mbaba nkabu sha mbaba hangu wo, ndjaparo mwona. Mi randzi 2009 hata leo yinu, apvo nge Farantsa pvanu mi ndjaparo mwona. Donc, yanlela. Yenda mbiyo, yasimbuha, yahuza mkate hata, wala lukumi hata kausomesa mwana hahe gymnase. Wakati wa gymnase, apvo mwambiyo, ndiko na kausoma gymnase, wonde matajiri. Ono, sha mdzadze hangu yakauhuza kusukuma hata ngale mwana hahe. Donc, ze fikira zangu ndo ukana nende mbiyo, niwaswilishe mdzadze hangu, leo yinu mdzadze hangu atsitabihe, maudu adja hatabihe. Inde rêve nakanayo. Donc, nipare mashababi hama ndami ya ukana, ashe, wanu mdru atsido kantsi ukana mpaka nde mwana wa fulani, mpaka mdru apve mdji fulani, mpaka mdru fulani, naridjuwe si mashababi. Ena mdru ulo na rêve ya amini ukana, inde rêve yahangu, ngamwendo mbiyo hata niwaswilishe. Ngapvo wanama hama ndami. Pas forcément utangazaji. Paka pas forcément utangazaji. Ngapvo wanama hama ndami. Wasoma walo na bac. Ngwafiya ondziani. Ho utsandza wadunge djapo djaho. Mimi alhamdulillah. Ngamshindo tsihundru visa tsidja hunu. Ngono. Haizo hindri, ndapvo na amini ya ukana, wanu, mwanadamu mdru udjo uka harimwa madji madziro, sha uamini fikira ulo nayo, huréalise. Justement, mwanama Ubeidi, hata mwana mdru wadjo intervenir, c'est quoi wewe uréussisse ndayi? Ndo ukaya leo, par exemple, kamdru nde harimwa daraja, wanadamu pia wa Komori ngoshilao mdru hauleke, ila hazi mdru ifanyao, ngelisao mdru mba hindru, mwanama Ubeidi. C'est ça ndo pvanu djwansoka. Ye, upvanu unosoka mdru haréussisse, nde ka leo ngono ila fierté wa Komori pia wahudungao, enamna wahushiliao, haude mba hindru, mdru ahundrao, hana mwezi, ilisao mdru. Huréussisse. Haule dwe, voilà. Apvo udjibu le suala. Hasuke zo mbili. Mimi leo yinu ngamwambo kana, alhamdulillah rabbil alamina, mshindo tsilisi mdzadze hangu. Ono. Mana mi ndjadjo djuwa nirohe, kado mbili ya mdzadze ka mdzadze hangu alimba hindru. Afikira mbesa mdjwamba ndrongo pvanu tsuparo zamba. Wandru ndo djuzi sa pvanu Ubeidi, bari utsudja kantsi Farantsa. Mi mba ndrongo ndzima, tsudja kantsi Farantsa hunu, ndzima. Tsudja kantsi Farantsa pvanu, tsidwaza mdzadze hangu. Yaani, ye manga inivuru, tsidwaza mama hangu. Donc, leo yinu mi ngamsante katsi réussi ukana, ngamshindo tsi mama hangu mba hindru tsili, tsifanya hazi, tsihundru mba hindru tsili, ntsuhiba, ntsunyamisiwa, Mi kavuru bange, mi kavuru msi, ani leo inu ngamienshi. Ha, ngamina mdrumshe, ngamina djau, ngamienshi ki mwanadamu. Donc, leo inu ngamsante ukana, ho réussir tsi nde hazi uka mi journaliste, ndi namna nienshi harumwa société. Ndjadjo hatsi ka mdru hama ndami, ngamshindo leo inu tsirongowa sirikali ya kamili irindinda. Ngono, leo inu ngawano djamba kasha we, we tsi journaliste, we tsi djau, we tsi djau. Sha, mi ngamdjiréféré ne izo fanyao. Izo nifanyao. Haukana e sharia sha Komori, shihantsi ukana, eka ngamnyesha mafuvu 30, he hazi inu, apvo mi journaliste. Leo inu mi ndjana hazi ya pvili. Sawa nesa Farantsa. Ndjana hazi ya pvili, hazi yangu ndzima mze pvanu hazamba, hazi yangu ndzima nda inu. Donc, ngameshe hazi inu, apvo ngamhisa ukana, leo inu. Ntsudjo djoka udjiri maudu. Sha ngamhisi ke mbapvi nenshiyo. Au na yensha hata pvaha inu, ngamwambo ukana, ngamshukuru Mwenyezi Mungu uka tsiwaswili harumwa, wa pvahanu ikayao, mimi Ubeidi, tsika upvandza, nonda pvanu. Mwana Mdabdu, ntsidjwandza redjenge redjeyi, no, harumwa mwananyasi Ubeidi. C'est surtout hama nde namna rahamba Ubeidi, il est le journaliste le plus écouté, mais il est aussi critiqué par nombre déjà, parce que yo renga risque, zo kaya hama ndizo hamba, hana ndrongo kao, nguzidjuo, yo zidénoncer kado kana wara. Iyo nde mana pvoko ye ucritiquewa, eshingazidja wamba ye uremwa, wandru wendji wo humrema hizo, ukaya, Ubeidi wandru wo kwamwelewa, ye direct hakuyu, mngono, ye ucritiquer ye ma ministre, ye ucritiquer président de la République, ye ukana dossier ndziro hakuyu, yazitowao, siku ngarishilao dossier zindji za ma ministre yazitowa, yazi exposer, mngono, wakati ye utoreya, ye hamba ukaya, eka ngambo ndrabo, na mwende mwashitaki, ba ngamina ze preuves, mi ntsina ndrongo, ntsohamba. Donc, izo pia, nde mana pvoko ngapvo nusu ya Wakomoro, uko wo humcritiquer, wo humwonesa hizo. Sa, rara djaridje mwana Ubeidi, mwana Mdabdu, c'est surtout, wa sirikali, wo humcritiquer, uka journaliste wa opposition, opposition, wa journaliste wa sirikali. Djotana sena mnadje mwana Ubeidi, mwana Mdabdu ngaradje. Justement, izo ngazidjao hazi la position zao, ila namna pvoko, yeho exposer, za analyse zao. Ukaya, ye hwenda hule hakuyu, upande wa sirikali, parce que tsi zamba ndo pvanu, ukaya, ye udjua urenga dossier, zapvira nayi za ministre, hazi critiquer, ye udjua ucritiquer ye régime, ila situation ya ntsi, ye namna wegéreo, ye urudi tsena, haredjeyi opposition, haonesa uka non, pvanu Komori karitsina opposition, e opposition ngwao mafenya, e opposition, ani, ye ucritiquer henda hule tsena, ila opposition. Donc, yo nde mana pvoko, henisa yafanya analyse, eka hafanya e opposition analyse, apvo ye ma opposition udjua umtsobolisha, yawamba non, pvanu ihahulwa ne régime, eka hatake ye régime, ngono, ngu critiquer régime haku, hama nde namna nahamba, parce que udjua hwenda hata haonesa ukaya, pvanu, e mana heza ndrongo zinu, oyi Azali Assoumani, sha ka Azali Assoumani, katsudjijua nizo, e mndru oyi, e directeur oyi, awo e ministre oyi, hadjoka hamtowa, donc rikaona, wakati yakahamba, yakarongoza, e directeur yaka ne la douane, apvo ngono, donc, haonesa hakuyu, donc, o wakati yo tsena, e régime, udjua hamba ukaya, non, pvanu oyi, ngufanyo ye opposition hasi. Donc, zahiri nizo zo mbili, zo udjua hamba, no Wakomoro, heze analyse zahe, pvoko yo zitowa, mwana Masahi. Mwana Ubeidi la mfano, djotsaha u analyse namna dje, hama nde namna mwana Mdabdu yazamba, ka wandru wa sirikali, ngwa envoyer balle, ka we journaliste wa opposition, opposition envoyer balle, ka we journaliste wa he sirikali. Mndru hamba mbapvi, harumwa le suala hilo, pvanu, e tabia hatru si Wakomori. Wakomori wahantsi kamba tsi pvale dunia irudi ya Komori bahi. Nuka tsudungo ustaarabu ulo harumwa ulemengu. Mimi, tsonda mndru katsundjua, kada paro niona. Hai, ola agent double. Ha, ola na ndrabo, ola djao. Wakatsundjua. Sha hakantsi kadjibi, oda oni yangu, tsina umzia. Sha, malgré zo nahamba pvanu pia. Parcours yahangu namna nandisa hata nawaswili pvanu. Sha, tsi tabia harumwa maesha hangu. Tsi tabia ndrondrondro, haukana izo. Kapvanu leo inu, nda harumwa daula. Wende ngo dénoncer. Ndrongo zidjiri harumwa daula. Daula ukwadjibiwa. Tsifanya mezi mine prison en 2019, bure. Watsina hata malongo narenda. Harumwa mezi mine iyo, amdjo ntsanganye yapvo. Ngapvo usiku nafanyisha mwade. Tsifanya harumwa ntsu sita za kamili ndjenda mshanani. Tsifanyisha mwade Mbaizimbi. Mwanama Barwani, ministre Barwani, hakaya pvo, Shakuru, hakaya pvo, Idi Bwana, hakaya pvo, amsite wandru ika wakaya pvo, Maître Bahasani, hakaya pvo. Hasibabu hindri nafungwa. Tsibala shahula, tsikandza nipveshe Abdallah prison, Ubeidi, we mwananya Abdallah, nangeri mfunge, bahi. Mwasina hata manongo. Sha iyo ketsuziya ike kari kingiya, haukana pvanu, e hazi hatru mtrangazadji, hazi hatru ngasina ndrongo ndraru. ndo udjibiza, ndo usomesa, ndo udjuliza. Donc, harumwa udjuliza, mimi tsirenge niveau indrwadjo, ke niveau hangu, lazima rambe zitsohenda. Ezenda wo, izo wandru pia ngwazionao. Donc, parfois, si udjua mndru udjua upaye le plus cher, le plus fort, ngono, kone ngwa ufungwa bure. Sha, izo mi tsina shinda nidjibu ka, wandru. Parce que, samahani, mwana Ubeidi, parce que wakati ngwandru ngwabauka, ya, mais c'est vrai, Ubeidi ka ngu attaqué, ngudjodjua, ye djisante ya lezi ka ngu attaqué ministre Djae, par exemple, au ministre, narambe, wa Kamassouf. Sha, on a du mal à ushia Ubeidi attaqué mndru dja Fatihu, par exemple. Udjo expliquer namna dje ze critiques izo. Tsidjibana le suala ilo. Pvanu, kapvatsi waziri, kapvatsi waziri, randzi 2016. Parce que pvanu wandru fikiri ka pvanu Ubeidi, mimi tsandisi hazi randzi 2001. Mimi, mndru dja Albinosi Mngu udjo mrehemu, mndru dja fundi wangu Hasani Mze, Mngu ngudjo warehemu ka, wandru wandru mimi naka uwadunga hata, naka udo imite, Hasani Mze wala nde mndru anikaza harumwa micro, ngono, mndru Albinosi, kaudesha Ubeidillahi, wa Mshangama, wa Ghathuma, na Sufu Mbaba. Latsika urenga Albinosi, namna ka udjiprésenter. Mimi tsandisa 2016, hazi ya ujournaliste. Donc, 2016 wakati uwo, e mawaziri wakaya pvo, ina mndru tsika mvumbua. Leo inu, hama le suala la Fatihu. Kama wandru wamba Ubeidi, ye mnafiki mana, ye upara Fatihu, ye upara Msaidie. Wanu kuna udjo ke journaliste. Ani ngorinditse daula, eka kutsina ze numéro za wandru walo harumwa e daula. Namna dje wewe, Said Hassan. Udjo kandza information pvanu. Eka kutsina téléphone ya ministre de l'Intérieur, kutsina téléphone ya directeur, kutsina. Pvanu ma journaliste wa huwa ulemengu. Ndeka ushaka, wangu shinda pare Macron apva ino mu interview. Juzi waka journaliste Marekani. Haroha Marekani jusqu'à Russie. Hakanda interviewer Poutine. Parce que ça, il a relation. Journaliste, utsona relation, tu journaliste. Kuna udjo uke we journaliste mhuu. Ika leo inu, wandru wa daula, wandru ma opposant, kutsina relation ndo nao. Relation hazi, bien sûr. Pvanu hazi mbali, unanya mbali. Pvanu kapvatsi pvanu yandziwa, pvanu ka Ubeidi, mpaka utsoka mwandzani wa Razida. Ubeidi, mpaka utsoka mwandzani wa Mwinyi Baraka. Ubeidi, mpaka utsoka mwandzani wa Yusufu Mohamed Bwana. Yandziwa ndau, nambiyo pvanu, yandziwa harumwa sharia, kedjandziwa. Zo kweli Fatihu mdjo humpara. Eza habari, u conseiller. Sha leo conseiller, utsina umwatake sawa na ministre. Parce que pvanu conseiller, wo normalement, wo mlika yoka privé. Usiku Fatihu yadjoka directeur, yadjoka ministre, lazima mdjo mwatake sawa na Djae. Pvanu mdiwaza, Mkomori mdiwaza laka, wadjoka ministre na Mohamed Hussein. Baada Djae, uhanifunga ndo, nganifunga ndo za timizi ntsanu. Tsika umwatake. Ye Djae haka ministre. Tsiparo mwatake wakati Djae tsuka ministre. Ndjaka umwatake. Djae il était conseiller wa Azali. Ndjaparo mvumbua pvanu. Il a fallu yadje ministre randzi. Ngeri critique. Mi ntsu critique Djae. Ngam critique ministre. Fatihu, ze dossier zimconcerne, oh. Mi humvumbua. Ha? Mi humvumbua kando tsi djao. Leo ngwao yapvo u conseiller djao, u conseiller djao. Mi uzamba. Sha ngodjo sha mdru. Ha Ubeidi handja biro. Ha Ubeidi limono handja djao. Badi c'est normal. Mimi tsi politicien. Mimi journaliste kao, e marainya wandungao, wowo tsi zo wandza ngwandzo Ubeidi yawanike ndrongoo za nyumeni. Mimi ngami à la recherche ya information. Eka information nge mvuvuni haho ngamdjo ndjani tsahe. Eka information nge mvuvuni Mwinyi Baraka, ngamdjo ndjani tsahe. Eka information nge mvuvuni wa Fatihu, ngamdjo ndjani tsahe. Eka information nge mvuvuni wa Azali, ngamdjo ndjani tsahe. Parce que mimi, isho nde shinilisao, nde information. Ye rainya, ubwe radio, ngwandzo ishiye. Eba neza djiri Beit Salam hindri. Ezo mdjo kauzidjuwa dje. Eka ntsina namna ya uhundra information hula. Donc, apvange mi ngamtsungo ona uka wandru ika ngwanatso wakati. Hauka mimi, kapvatsi mndru, amla sedefi pvanu. Kapvatsi mndru amba ka Ubeidi, ngena mshahara wa sirikali ngulipvwa mwezi. Mndru nadje pvanu nadje yambe. Ka Ubeidi, ngena fiche de paie tsa inu ngulipvwa mwezi. Izo ardjo zidja, mwana Ubeidi. Est-ce que ngwelewa d'un côté que c'est pas tous les journalistes qui voyagent avec porte-parole ya gouvernement, par exemple, est-ce que côté, voyage dje? Leo, par exemple, ka leo hudungu waziri, mvoyage pvadzima, est-ce que Tsidungu waziri nda. Houmed Msaidié, est-ce que, parce que on kole hakuna Houmed Msaidié, ka wewe, ngawe na meshi ya, na porte-parole, Houmed Msaidié. Mi utsi hamba kasha nungo mbole suala hili. Kudjo Msaidié ula tsimdjuwa wakati hindri. Mi Msaidié tsimdjuwa en 2017. 2016, 2017. Wakati wo Msaidié katsi waziri. Msaidié nge opposant. Katsi nadjuwa Msaidié. Msaidié yo humstehi. Djabu kami humstehi. Mwishiza ndami naye, djabu kami mwishiza ndami na Mwinyi Baraka. Shiza ndami na Yusuf Mohamed Bwana, ndami na Madali, zihisa yapvo. Donc, pvala koli yende ufungu wentsu ila ya hamba uka. Izo mi ntsudjua. Parce que hazamba. Izo zimwangaje. Izo ngamdjo mredjei mwamuzise, ika yende juge. Mimi 2019. Tsirengwa pvo CNDRS. Bure. Tsende tsifungwa. Tsa mezi mine bandiye tsamba ndrohe. Ika Msaidie apviri dingoni. Hapara juge hamtowa, izo ngamdjo nda mwamuzise. Ika Msaidie procureur. Zamba deva wewe, hauzamba hau, abo, mimi tsimwambia ukana, abo ndo wanifunga. Eka yanifunga, nifungua. Abo ndo yanifunga. Donc, sha mimi zo nakazana be hindri. Msaidie, djo wandru wasa pia, walo hunu ma journaliste. Yo wanika interview. Yo wanika, pia, dja wasa pia. Sha mbe se yeye, kamumba buso, yeye mwinyi udjisenti à l'aise, parce que mimi, musubuti tsi usema suala. Wanu ngodjo kanga wandru wendji wa Msaidie, ko kwandza bwele tswani wone. Ngozidjuo, kutsozidjuo. Ekipu indji yahahe, kaya wo, wole motula mdjawiri, yo utoza adabu. Est-ce que wandru ka Msaidie nda mi naye, rikandza Rwanda mi naye Beit Salam. Izo kila kambo, kana mda mi ndungo ufunga. Rikandza riwana sababu hindri. Sababu kana, hambe ukane gouverneur mumwali mdjufumo, hakandza adja shanje makalima. Tsamba tsi djao. Na waka wandru ndaye bavuni wanipara amba kana, bo Bey ngaritoni kama hindru fulani, no, wende wambe ka Msaidie kadja zamba, tsamba no, tsina udjua. Mimi hanyo hangu, nende contre nizo naishia. Tsiringana nda mi na Msaidie. Randzo siku ile hata leo ndja tomdu Beit Salam no ma conseil des ministres. Donc, ngo hano kabisa, za accusation, ndo ambao ka, ngo una meshi ya daona. Ntsina ha, pvanu udjisa, ka udja pvanu djamba ka Ubeidi, mndru wa Msaidie, shaka yo ketsuzia, ketswamba ndrongo. Ngono, ze baru tsamba mi mndru wa Madadi, kotsi mbabusa juzi. Au mi mndru wa mndru mndru ati mbabusa juzi. Ewewe. Kiro kiro djo koridunga mbo ka Madadi kadjamba hofungua, na Msaidie amba hofungua pare. Yo izo zimwangaje yeye. Mimi tsina undjia. Tsisha, tsikabala hazamba, tsina bandrabu. Sha izo mimi kazidja nangaje. Na munini ma journaliste mlima muzi, ebala wewe humfungwa, we procureur, au we ministre. Wanu djo kiri mathalan tsifungwa. Au ma journaliste wafungwa. Ngapvo wandru wanama ma journaliste, wapvira ndo waona mndru harumwa yezi ukana, kwende mbiyo, emananyasi ya roha. Djabu ka leo yinu, ema opposant lo prison, Sambi ulo prison leo yinu. Ngapvo wandru wa Sambi wenda mbiyo, wendo waona Azali mathalani, watsina Sambi, wazifanya watsina Sambi, ka kwende mbiyo watowa Sambi. Ka leo yinu babuha wandru bavuni, wandru ndami. Wapviri bavuni no Msaidie uka, kwende mbiyo, wolo harumwa sirikali, wangala Ubeidi ya roha, sha izo, mi ndja paro nda muhimilia, mi ndja paro fungwa. Na ndo himila mndru amba kantowe. Katsifungwa mu assume, hata no siku ndjo roha tsi assume. Point barre. Mwana mdamda. Mimi tsikandza redjei haku yu ministre Ndjaye Hamada. Nafikiri ukaya, eke gouvernement ya Azali Assoumani, ngona ma ministre kume na ntsu de nombre, sha we usible haku yu Ndjaye. Ani, wandru wendji udjuzisa, wanu Ubeidi katsina problème ena Ndjaye. Parce que, eka ngopvumbo ma ministre wararu, sha wo lazima Ndjaye nge wo hari yawo. Ani, we uredjei haku yu ze critique za ministre de la Justice. Est-ce que wewe kutsina mbatabu ya we na Ndjaye, heli yo kanga wa Komori pvoko, wo uzamba, ukaya. We uredjei haku. Voilà, c'est ça, parce que we uredjei haku yu, harumwa Ndjaye. Amina problème na mi na ministre. Amina problème na mi na ministre. Sha Ndjaye mwili, tsizamba pvanu. Pvanu kabla ya Ndjaye udjoka ministre, ministre kana Mohamed Hussein. Hanifungu kado za timizi nne, Mohamed Hussein. Il était ministre de la Justice. Kado nne magobani, mimi. Même hata mozatu muhanifungu. Ye Mohamed Hussein randzi aroha ministre. Mparo isha tsi mvumba pvanu tsena. Ndjaparo ishiya. Ndjaye haka conseiller. Kabla ya udja ministre. Abo mbla paro isha tsi mvumba Ndjaye pvahanu. Mais c'est vrai, ministre de la Justice. Kaya ho, ila ministère nkuu. Tsi bahi ya djani kwa mndru ikaya ho, hafungwa ha widzi. E mndru wo ngamina nkodo nda mi naye. Parce que leo yinu e daula hatru, ketsi daraja urumani ministre mwidzi. Kuna udjo ambe nga umwadilifu. Nga u ministre wa uwadilisha. Ngodjo unifunga Ubeidi ba tsifanya nayi. Ministre uhibe mali za daula. Uvazwa bwibwi upasha wende zaho. Halafu wende udje ridaze bahi. Mimi, ngamina problème. Eza sa tsena mana hindri. Wapviri ma ministre wendji harumwa ye idara yila. Sha kapvatsi ministre aparo fanya ze twabiya Ndjaye yazifanyao. Ministre ndo ngorenga telefoni pare ma juge. Ye pare gendarmerie. Yamba funga woyi. Towa woyi. No, na preuve. Amina preuve. Ndjadjo zamba bure. Amina preuve. Eka Ndjaye ngu hano. Enda shitaki. Au Mkomori. Mkomori ana, baada mashitaka hitima. Eka Ndjaye ngamba ngamkazo ndrabo. Ndasoma hitima. Ndjaye orenga telefoni ya paro gendarmerie. Hamba affaire fulani na mledjeze mndru fulani. Ngurengo telefoni ya paro mahakama, yamba mndru fulani mumledjeze. Mimi ndjaka udja nibakishe Farantsa, amdjoredjei Komori shele. Amdjoredjei Komori. Ngam assume ze ndrongoo nambao. Leo yinu daraja yahe ntsi yahatru rilo nayo. Ngono, ramba ukana ribuhe matso. Karidjo kubali, mimi ngamzambo. Usiku djayo djo roha ministre, bo bahi nkodongo da mina ihisa. Wala nga maministre walo yapvo, c'est vrai, Kamari Swefu. Haka ministre, haka directeur de douane. Pendant 5 ans, tsimdungu, he magouille yaka uyafanya. Hadja haka ministre de finance, tsimdungu. Mwende hata usiku waka ufanya discours hamba ukana, ngena mabandi walo bangwa, ngudjwa pvwadje waniuwe. Hasibabu hindri? Il y a plein de ministres. Maministre walo critiqué walo yapvo. Madirecteur walo yapvo walo critiqué. Sha leo inu, c'est normal, mbe sedja yadji sentir visé, parce que yeye ngena ndrongo yafanyao, na ndo widzi yafanyao mahakama. Kuna udjuo ukane poste ila, rubuli ya djao, apvo nga mimi, ngamzambo pvanu. Parce que wandru hao, wandru hahe, wandru ndaye, kangaro shangwa mbuka ubeni la mshangama, shila shengo shahe na djae, na djae, tout à fait. Voilà. Nde mana raka, Peter Muse. Ntsina shengo la mi naye personnel. Hauka haka conseiller, ndjaparo mvumbua. Haka djae, haka yo ndjaparo mvumbua. Leo inu hanikwa poste. Enga mdjo poste alo nayo. C'est le ministre de la Justice, wahe fonction publique, chargé wahe droits de l'homme. Donc, yo tsi ministère ntiti, yo tsi ministère ya tsatsaya. C'est normal yaka exposé no wakati avumbulwa. Izo ndizo mlungu hamba leo inu. Usiku ila rakandza rivona ndamina namwambie. Ka kutsu oser, kani kutsu assumer. Ngwandzo uke ministre. Utsivumbulwa. Leo inu ola ministre Mfarantsa ulo Eric, tsidji ndopvi. Juzi pvanu akawira mahakama. Il est mis en examen. C'est normal, mais partout dans le monde, kuna utoke ministre, kana ministre hama nda ila, ikeba ukentsi ya wodo la sardine na mafura, ke kuvumbulwa. Ngaridjo hamba, ika ministre ngono ka ubeidi, zinu ngunzamba nga mambo ndrabo, badi ngena haku, yeye dja, yende nshitaki. Mimi ngamdjo henda ndjaparo tawa, ndjaparo tawa muhenda, mu assume ndjaparo, paro mahakama ke kanende, muhenda, mu assume. Washilizi watukufu, kamrudunga wa harumwa ye chaîne libre de Comores, hama nde namna ramwambiani ukaya ngasina mtukufu Ubeidillahi Mshangama, le journaliste le plus écouté harumwa ye ntsi yahatru, apvo ngena mpartager ha windji, wandru wendji wadunge, parce que ramwambiani ukaya ngapvo des révélations, djoko révélé wa pvanu usiku wa leo unu harumwa ye chaîne libre de Comores. Mwana ma Ahmed Hassan ukaya nga harumwa technique, tsidjwandza uzume nono ndole foto linu, ili wandru wadunga waone, mwana ma Abdou. Afikiri c'est bon, wandru waono, mwana ma Abdou, mwana ma Ubeidillahi Mshangama, wandru wendji. Ndo wakati ukao uharete wandru wendji wahutuhumu ukaya, eka ngondo prison, wala ngondo warenge renseignement ho prison, uzipvehe pvondze. Udjotsa urépondre namnadje, mwana ma Ubeidillahi Mshangama? Marahaba mendji le suala ilo. Pvanu, nando shila ne shila ezi kado nafungwa. Mi uzamba pvanu kado zindji, mi ntsi harumwa parti politique. Ngamlance défi pvanu. Mndru djamba ka Ubeidi mnafiki, Ubeidi na ndrabo yanambe ka usiku Ubeidi, yaka harumwa bundjilio la parti politique, la opposition, eka bundjilio secret, au ka bundjilio la kabaidhwa, narenga ndrongo nazitowa. Mi ndjaparo ka harumwa mouvement, ndjaparo ka harumwa bundjilio, ani mi tsi mndru wa mouvement. Mi journaliste. Donc, ntsudjuwa tsitwenda prison, narenge renseignement prison, harumwa ndrongo hindri. Ngamwambioni wanama mlo pvanu, nidungao. Yandru iwa mndru nde mndru yafunga mndru. Tsende prison tsiono. Tsiensha mdjo maesha prison. Ngamwenshe nga wakati kaya o mndru tamani, tsina uvumbwa le dzina pvanu. Ngapvo dhwamana nafungwa ndamina ye. Hakandza djiwe yafe o prison. Wo dhwamana yaka ministre, yo nde ze tabu za prison. Tsende prison, kapvatsi shamburu magoba natsu ilala. Sha mzambo pvanu tsena. Eka tsende prison, ndjaparo ona commentaire yanilisa mba hindru na hala. Ka mdzadze wangu kadjanipvesha mba hindru, apvo mi kalimba hindru. Ani nandze nambe ukana, ninda prison, ila nde maesha hangu, ila nde vie yangu nde lo en danger. Ono, ngamdjo profiter sha bashi ntsudjo diwaza. Nipveshe marahaba mwana ma Saleh Assoumani. Hauka 2019 wakati nafungwa, mezi mine ya kamili, Saleh Assoumani, ndakado nipveshe mba hindru. Kadjaka hundjwa wakati wo sha kauzifanya Abdallah, sha ka waona ka we mwanadamu yafungwa. Bahi eka Saleh Assoumani kadjanipvesha mba hindru, yapvo mi kalimba hindru prison. Mshukuru wanama we diaspora ka wo unsoutenir. Sha tsikana nambe ukana, ntsudjuwa tsidjo enda prison. Na tabihi. Pvwatsomba ndrongo prison eka tsidjo tro na maesha mayi. Na uyeshi nayi ngapvo wakati. Na mbwadi. Ngapvo wakati mzambo pvanu. Ngolalo hata zile razili udjuhe. Ubude mwananyaho yalale zile razili udjuhe. Ubude mwananyaho yalale hata zile, ani. Hata pvahanu pvo ulala kapvatsi pvahanu pvo ulala. Harumwa usiku nazamba pvanu katsifanya mezi mine prison. Bahi nafanisha mwade. Nafanisha mwade. Izo ndrongo ndjaparo zamba mzambo pvanu. Tsifanya ntsu, siku tsika tsiremwa ni mbahuma. Wala suba zwa 18 heures kapvadja ha mshana. Mshana nga wapvo siyo. Olo pvanu kaudja nizimbe mba. Bahi yapvo nabaziziwa, tsikada mi na Baruani, ba Hassani, Idi Bwana, Major Aliani, nde personnalité wahe ntsi inu. Mi nde motro nakaya apvo, Abdallah Abdou Hassan. Ba hepvo na baziziwa lazimu nende mshanani. Tsiremele goba ndjeni bwene mshana hata waharaya. Hata ndrongoo za 21 heures. E mba ngandzo yende. Na mimi ngamwono haya ukana, o wazee wahangu walala pvala, parce que apvo le godoro tsa linu. Apvo esiyo ikantsi pvanu, apvo na mtsungo wapvo uso namna inu, namna inu. Ani watsola le namna inu, apvo ngamkontsa harumwa esiyo ni wapvo uso. Tsikaona haka motro wa mandami, nipvo uso nikentsi, nende shosha dingo, kusoni mabaruwa nina wala. Amandzo ndjizie ntsende mshanani. Ba hepvo rakantsi hata 22 heures ntso ushinda. Baruani, Mngu ngudjo mbariki, waziri Baruani, harenge mna dalao, mtiti, wa mamna comprimé, hamba lele dalao linu, ngalidjo uzie kakode mshanani. Sile mna dalao wola. Toujours ye mba ireme, ireme. Ah, sababu mzeze ndrongoo ngizo ndziro, pvanga, sanga miswa fa maruwa pvanu. Hamba renga wapvili. Tsirenge wapvili tsili. Tsamba ze ndrongoo namna zilo pvanu, namnisamihi ba m'obligé nende. Ba itike nakentsi harumwa moto. Ba hii nakantsi nafanya ze haja zahangu. Apvo ka ukantsi harumwa moto, apvo mathala mama Ahmed Abdallah mengo kano hama filtox sha mafura ya pompe. Eni wakati ujo, brum, udo pompe, pompe! Ani le vushe lantsi jo, le vushe lantsi jo roha. Ani no wakati wakantsi wala waksalere, apvo wongo kano bouteille ila udo pompe. Pusho pompe. Ba hepvo nafanya ze haja pvala yahenda. Ale dalao lila niko la nconstipé. Parce que tsirenge djindji. Ba hili nifanya ntsu sita za kamili ndjenda mshanani. Tsende tsi demande juge, ntsu dana une docteur haharaya. Ikati docteur Shakuru, djo kapvandza ba utsi pasule mba, au djo kapvandza ba utsi fu. Ani hatema hatso warura kadami nawe yapvo waono ka motro wo isa ngondo zahe. Donc, ntsu wone ze souffrance izo, apvo ntsu hambia inamna nakahulwawa, ze torture na izo. Ntsu wone souffrance mba djo nenda prison, mba nenda renge renseignement. Harimwa hindri. Ko wandru walo prison wendji wa wandru wafungwa ola viol, ola hindri ndrovi, wa wandru ikayao. Ngwandzao wantsi harimwa problème, na Rebecca Ubeidi, ngondo prison nda renge renseignement, ili wandru walo prison, wadjuwe waniuwe, wambe pvala pve hwa hunu, na yotsi wandru walo ndrongoo. Ikati souffrance na tabu ndrovu, ndjadjo kusudia mwanama, itsoka yontsi. Yendo dahoni iho. Haukana, mwanama Mohamed Hassani, ngamhambiyo, hondo kaburini. Ndjendo kaburini naona, sha prison, sawa sawa nele kaburi, heze tabu mlazo. Tafsiri ka ungu, ngo wambo ka wala, wanu wandru watsaha utia harumwa ajali, kama. Bahi, pvanu ngodjuo, pvanu mndru kaswandzo wandru pia, pvanu zina ba pvanu, ngapvo wandru walo pvanu tsungo la pizza, ngamdjuo. C'est normal. Ngapvo wandru ikayao, tsudjuwa ngwana problème hini. Ngapvo reconnaissance, sha ngapvo watsungo wambo kana, na rambe mba nungo rambe, ka Ubeidi, wala hende hula djau, sha mhambiyo. À 95% walo prison, wo wandru wahiba mbuzi, na ndrovi, na waviole. Era sema na renge nda hubi. Ndjaparo kari mabundjilio la opposition. Ndjaparo kari mabundjilio la mdzadze mwendza irumbi, isho babi mkombozi. Idjambo kati kari mabundjilio la hao. Ngodjuo mi udja Farantsa pvanu. Ambese le daho kamuhenda, nde la hanyu dini wona dja hunu. Nikati ya daho mdzadze mdrumshe hangu. Ndjaparo ndjari madala, daho la mwanama. Udo hunu. Ntsidja tsamba ka Ubeidi hadja hunu, hadja ka udja renge ndrongoo. Ili nevite ze ndrongoo izo. Mwanama Ubeidi le mshanga ngapvo le futo linu. Sijutsaha ulionese parce que ngilo na watrangazadji wendji, surtout kari mreconnaisse mwanama Irdjo, correspondant wa Chaîne Libre des Comores, udjo tafsiri namnadje le futo linu. Kana nenge shwaba shini beshe marahaba wanama watrangazadji. Pia, ranyi, pia wanama wao. Yo tsi kati fungwa, donc, wanama watrangazadji, wadja wakantsi prison, wakaudja wa demande libération ya Ubeidi na ni wanama. Ili neshelezi zo ndika ngwaridungao. C'est important. Ah oui, parce que pvala, kenga we hula, ka ukaburini. Kusho ko wananyaho wadjo go badjuya wadjo ngo soutenir o, yo hunika nvu. Pvanu emana leo yinu, pvalo Chaîne Libre des Comores. Emana leo yinu, pvalo ze Irdjo. Emana leo yinu, pvalo ze Abidisi. Ndapvo sisi, ratrendera renge ze risque. Parce que avant sisi, wakama journaliste. Ze Ben Abdou, ze wao, weshiya waka urongoa wandru, sha waka urongoa harimwa télévision ya twaifa. Sha baanda fundi watru, Mwenyezi Mungu yadjo mhana mwatahale. Wake radio Tropic FM, ya roha. Kapvadja dja radio, shihali, kapvadja radio na majournaliste, tsa wala waka usubuti. Wakingiya, wanu wakomori uda zaraka. Mimi, mtsongo mimi. Mungu ni mweze nungwe kayao, zinibakishe mwifu badju hangu pvanu, harimwa ezi ya zadi yinu. Ndo usiku. Na beha ndrumi kamna lole, e djumwa. Ha, e djumwa idjao, narengwe mfumo tsena nafungwa. Bahi, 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 bahi. Basi kana mamadama naka ufilme wanawashe. Izo wakomori ngwadiwazao leo yinu kana. Wanu hazi yinu, rifanya sacrifice. Ono, risimbuha, riulwawa. Ha, e famille, mi mdzadze hangu, kati fungwa, mdzadze hangu, tsoko itandani. Kati fungwa, mdzadze hangu, tsoka mwade hata ndje ndrohe. Wadjuwa mdzadze hangu, wadjuwa nda towa ushahidi. Eka tsifungwa mdrumshe hangu, ye mwana, eka mdru ngesho bashinu, nimrande hommage. Ha? Ye kwa udjuma hano siha. Na utsotabiha na hula ni une mba hindru nile. Donc, yizo sacrifice. Donc, yizo leo yini zatsongeza leo yini wananyasi ya madani, no wasa wambo kashe, urakaza ze pa, wale, zo ndjibiwa wale wenda bokanga mwana Mahamadani, juzi bo harumwa ze voti. Uratsuka ushinda renda mdjumwa bala, nyinyi mwadja mwarengerele. Ritsodjibiwa maudu, wadji wananyasi ya madani tsena. Wo mdru kaze warenge wandru warengerele wende mdjumwa bala. Haukana yudi mana yintsi idjo shinda ikao. Mais bon, pvanu ndzino aswili, surtout amanga mdjo onesa tsena wadjau, parce que ruma mbelu kabanu nge fore nde haraka, parce que masuala ngayo mendji na pvo, leo rihundre bahati ubeli la mshangama, adji hundru harumwa yentsi ya Ulaya, harikubaliya ye message yinu, mwanama ubeli la mshangama, parce que mimi, ngwapvo le foto linu, kao wewe hagresewa, est-ce que nga wakati mudjuzisa, est-ce que kutsi mumuzi, wakati ko dénoncer, kutsi muhara, parce que uhenda hata ze ndrongo zo relezea, hulwaya, hutabishiwa, est-ce que wakati ko, nike zingara le foto linu. Wakati ko kamhara, parce que, parce que linu ngamina souvenir mbi swafi. Parce que linu ngalidjao harumwa yo wakati kiki ya ndrema. Inu article mwangalie, inu ya 2017. Physique, ouais, inu 2017, ikaya we mwana mshandzi article woyi, woyi nde ulo, ndinu wa SMP ya bahayi ni Mariati. Ulo harumwa SMP ya. Parce que, nanga pvanu watsungorenga ze événements za 2024, wadiwazo ka pvanu sisi randisa hala harumwa sacré in 2017. Donc, eka ngamdjo niruhusu nindjie harumwa zadjiri yaka waswili harumwa izo. Kaya ho, tuzisishe waziri haka pvanu, o waziri Mohamed Daoudou. Ni profite nambe zadjiri harumwa hadisi yinu, parce que ngapvo manipulation zindji. Mimi Kiki, djaparo kana problème dami naye. Kiki haka ministre, tsika udénoncer nuka kaufanya haka ministre. Comme tous les ministres wakaya pvo. Wakati yaka uremwe mbe yinu, wakati uwo, na mwale foto kama tsika mna moto ndondoro, wakati uwo, djaka ufanya émission. Sha tsika ulo babusa Abdallah Abdou Hassan. Bahi, bahi namna ni mbabusao. Harumwa émission rafanya mna Abdallah Abdou Hassan, ngapvo journaliste ya madami. Kaunga mumdjoti mpaka nemvubwe pvanu. Yende ya transforme makalima rahamba. Yende ambia Kiki ukana, pvala Ubeidi, haka radio kazi djana, haka uliye mbaba haho. Hako wakati wo mi ndjaka urongoa. Sha yende ya transforme, izo ndrabo. Donc, tsendo pale harumwa hazi. Waziri hadja hanipa, kao Kiki, tsuwe kanga nyele foto, kanga nyini lo. Mimi Kiki, tsika ushiza nda mina ino ndondo, batsina hata problème. Hadja haniono, kabo Bei. Epvanu mbaba hangu nde zo za bari. Tsamba mbaba haho. Ewo tsidjo mdeya za bari. Ah, ringa yongo suko mde tsamba dami. Wotsi dami, mimi ndjaparo vubwa mbaba haho pvahanu. Randiso hadisi pvala. Halafu, tsite mihono poshoni, pvaka polisi yaka pvala, pora bebetu. Yamba ukana, towa mihono poshoni, kutsona kangorongoziwa. Handiso inciter ola ministre. Pvangu tsimwambe ukana, yenga mtowe mihono poshoni za bari. Donc, ola ministre handiso, ngodjuo, mapolisi walo pvala, pvaka événement kanku. Parce que pvaka colloque international ya sida, ya Copa du Peuple wakati uwo. Pvangu tsamba ministre, ka, epvanu mbaba haho, hakana ndrongo hindri hata nadjo do mdeya. Nandele kalima nahamba, la mheza usiu ya ndrema. Han katila, tsamba udaze, tsamba udaze, tsamba udaze, ila, pwa, handreme maina mna inu, handreme hunu, katila mimi tsikana nipvuhe nende, tsizingarwa ni mwana maporo Kasim Suleimana journaliste, hantreme one namnani, e polisi, izingara ministre mtro o pale. Mimi tsiro wakati ula, ngudjo rehemwe mwana mana Kidin, ya mlaze pvwa djema journaliste, otili tsimparso mahakama, tsendo mahakama, na porte plainte, hezo nguza, e plainte ndja iretire, ngiyo yapvo, amwombo Mngu hena usiku walo dja mahakama, ya kweli harumwa entsi, parce que mimi ndjaparo lapviza ministre, ndjaparo toza mbaba he adabu, sha ila manipulation ya ma journaliste, hama ndami, wenda wambia Kiki ze ndrabo, apvahe Kiki yatsutsaha fanya enquête, yadjuhe ya ndrema, basi na utsaha adjuwe, eza djiri ni. Izo nde zadjiri harumwa hadisi. C'est surtout que hama nde namna razamba, remprime foto sali nuka uhime dawe na Kiki à l'époque, ka umru wono nda pvalaho ze sura ngawe jeune. Kaushiliana, ndo neno ambia o. Ndo pvanu nandzo ndredji, parce que ye harumwa, rembrese harumwa le daula ya Chaîne Libre des Comores, ndamene mwana Mdabdu, ye hamba harumwa ze ndrongo yazifanya harumwa e carrière yahe inu, jusqu'à maintenant. Regrette. Ye ndrongo ya regrette yo, ndapvo ya urema. Est-ce que wewe ngawe prêt, par exemple, yoka Kamadu Mohamed Daoudou Kiki, ho adresser o samaha, pardon, umsamihi? Parce que hazamba ndo harumwa Chaîne Libre des Comores, dunia pia wadungu, hamba yeye ngu regrette le geste ile. Ah, ye carrière yahe pia, izo nde ze ndrongo zamtabisha, zimtabisha, au nanda ya urema. Ayi, kantsa samaha mdru msamihi si wanadamu. Mimi wanina hamba, mimi ntsina problème nda mi na Kiki. Ono, Kiki u mwanadamu, ngena wandru warenda ndjema, ngena wandru warenda mbi. Donc, izo ntabisha ndo kana kadja paro mimi untsaha samaha. Ngono hamba ngu regretter za hundra, sha kana paro hamba nguntsaha samaha. Donc, mimi, tsiono kana ila manipulation yadjiri. Hambilwa ndrabo, djapvo kale oyinu, djizo yahamba, uka, kapvatsi madjo nde zo mbaba mndru yakubali. Mi kapvatsi madjo nde mbaba hangu nikubali. Ngono, sha, mimi ndjadi ya mbaba hahe. Wala ngamumla CDF pvanu. Yani bale preuve. Opvo hana kantsi na preuve wa mbaba hahe. Sha kale wayinu ngukubali ukana, zinu ngunafanya tsifanya. Kwa pvanu le kuna utoka dhwamana. Kauna dhwamana za daula, udo djibali hama motro mtiti. Udo rema, udo sindika, no. Faut djibali comme responsable. Donc, kale wayinu hadja tsaha samaha. Izo yafanya, mimi mwanadamu, mi udjo usamihi, ngono, yariumba usamihi, kwa sababu mi mwanadamu. Ntsina rancune hangu na mi na Kiki. Mimi Ubeid. Lakini hangu damna ngene mapotro yahahe, yahe daula, izo daula ngedjo mzingara, sha, ezangu damina, eka ye mwinyi hantsaha samaha, ngamdjo msamihi, eka hantsaha samaha, e plainte ngiyo yapvo, na mi ngamzambo pvanu, hena usiku. Wadjodja mahakama ya kweli, wadjodja daula ya kweli, djo hukumu, hina rendwa nayi, e plainte yangu ngamdjo idusa, parce que, mana porte plainte ndrongoo zindji, ngamwandzo Kiki ya réhabiliter image yangu. Bye. Ndja demander mapesa, ndja demander yafungwa, sha ngamwandzo ukana, parce que, hukaya dja nreme, hanipva sheo, parce que pvanu kadjarema Ubeidi, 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 hanema Ubeidi journaliste, na nike mtiti, na nike musha Ubeidi journaliste, donc ngamu estime ukana hanipva sheo. Zo nde ndrongoo ntsaho bahi, bahi, bahi. Washilizi watukufu, kamrudunga wo harumwa ye chaîne libre de Comores, hama nde namna ramwambiani, nasi na mwananyasi Ubeidillah Mshangama, nge hunu Ulaya harumwa Passager, rifanya damna mwana mdabduri, mlaika harumwa ye plateau yahe chaîne libre de Comores. Mwana Ubeidillah Mshangama, mwaneso foto, tsali, nunge djeri ndjia, parce que ngapvo zindji zo hamba, nge djeri ndjia harumwa mnofu yahe mahadisi nono, ngambo foto tsali, nuka mwaneso, uyimile una mwana ma Abdallah Abdou Hassan, kao, ngamdjo profiter sha bashini. 4 mois de prison. Tout à fait, profiter sha bashini, rimsaluer mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, bana djundao, surtout que wandru wendji, mwana ma Ubeidillah Mshangama, ils ont tout fait na uséparer ne mwananyasi Abdallah Abdou Hassan. Udjo tsaha urépondre namna dje, namna wandru watsaha wamséparer, yani, toujours pvadzima, udjo tsaha uonese namna dje ulo pvadzima ho na Abdallah Abdou Hassan. Sa, lane djandji harumwa ezangu na Abdallah, ndzani, parce que le foto muhimu. Parce que yo baanda ya mezi mine, Tout à fait. Nafanya prison, ikaya c'est la première fois, nakaufanya, nakahenda prison. Naroka wele video iyo, yanitsongeza hata nakaulole mdrumshe hangu, Amina. Nde video iyo naifanya iyo, hapvo nge, lazima wakati naisheleya mi udjibiwa, seba itsisheleya, eze tabu wakati wono tabu ndrondrondro, wahana kaya. Upande wangu na Abdallah, mimi tsina ufanya commentaire. Parce que tsifanya mission na mi na nyi pvanu. Tsimwambiani pvanu ya ukana. Mimi Ubeid paro kana problème na Abdallah. Ana Abdallah, ola mwana masha mi mconsidérer ke mze wahangu. Parce que leo yinu mongoni mwa wandru wansaidia harumwa maisha hangu, Abdallah hansaidia. Ika leo yinu ngami Ubeid, c'est vrai, ngapvo engagement hangu, ngapvo Ubeid mwili, sha ngapvo ene mbano ngo tsu hana sababu. E sababu ya Ubeid leo yinu, alo Ubeid Abdallah. Donc, djadjo leo yinu, tsi djana, tsi leo, tsi maudu, wo mrika yao, vraiment, isha hitswa shahe ngisho madjini, yadoshinda riséparer, irasonga na mna Abdallah. Parce que wo mze wahangu, mdru kana na mze wa mndru wandru wa mana. Djapvo ka mimi na mze wahangu sudjo mana, wewe na mze wahangu udjo mana. Sha mze wa mndru kadjulatse mwana. Djapvo ke mwana kadjulatsa mbaba. Na mna Abdallah sudjo vurana. Djapvo ka ena société. Sha Abdallah mze wahangu, tsina uparo diwa ze ndjema yanirenda. Na mimi ngamombo Mungu. Ntsife, rane djaliba eze ndjema Abdallah nirenda ukana, hanirende ngami mwanadamu, ngamzishukuriyo, ngamumbesho marahaba, ntsina hata pa problème na mi naye, izo ani, Wakomori hamba ukana, ani kazi dja matso ndja djandze, kazi dja matso ndja djandze, Wakomori waone ngwaonao, sha zibakisha wandru ika wandza wazingarele giri, bismillahi, na wazingarele giri wadohenda, sha mfikiri uka ngami tranquille, Abdallah nge tranquille nge yapvo, mdja Komori mwono, mwone namna hangu na mi naye, jusqu'à aujourd'hui Facebook FM. Ngari hafanya hazi pvadzima, ngono, ngami pvanu, tsi bahi pvala Abdallah. Ola daka utungeze neni na lole. Mana lo Ubeid tsenda pvo na lola. Na kan lola mdrumshe, na waswili pvanu. Donc, apvo mndru hama ndu yansaida harumwa maesha. Yansaida lo mndru. Djadjo djuwa nimrende mbi, au ndje nidoma mmano nayo. Ono kangu amba tsashinda nindjana mwa ze commentaire izo. Mwana Mdabdu ha uredjeyi harumwa ze polémique kaunde ze circuler yo wandru wendji wandzo amuka Ubeidillah Mshangama, ngo voyage hana wakati, ze mali zinu pia nguzondo ndawe hubi, alors que ngoma directeur wata, ofanya mwaha hata mwaha djo voyage, mwana Mdabdu, djo le salam na djenga redje Ubeidillah Mshangama. Nde hali iyo, Wakomori wendji, Wakomori wendji, wo uzamba, ra walo hunu, ra walo masiwani, wohonesa ukaya e misafara ya Ubeidi inu ketsi bure, pvanu ngena msaada mahala hundru djina, e même tsikana suala yo ndzahani muzise pvanu ukaya, Ngapvo wamba uka uhana relation woni ambassade de France ulo Moroni. Donc, relation dje? Bon. Ngapvo relation kamba zindji ngudjo wa Komoro, wodjo wamba ngufanya hazi wone service. Ngawe agent, ngawe agent, kara zamba. Ka ngwamba uka ngawe agent, we, ewa, ngo ho renseignement ho ambassade de France Moroni. Donc, izo pia ngazambwao, iyo nde mana pvoko wandru wendji, wohamba inde mana he misafara yinu. Misafara yinu ka ngena msaada harumwa sirikali ya Azali Assoumani, ngena msaada wa ambassade de France ilo Moroni. Donc, ezo ndrongoo izo wandru waodjo wadjibu wambiye dje ove. Tsidjo hamba harumwa le suala ilo ukana pvanu, yo nyangu, omndru dja pvanu yadjambe Ubeidi, ye agent, ye pitsi, yo, ngazidjo hamba yapvo, yo ntsu mtsishiani, ngazidjo hamba, yo nyangu. Parce que yo nde namna mndru djo kantsi dahoni hahe, hakantsi harumwa telefoni yahe handzi, hayo kana uziya mndru. Ama shilo siku nadja Farantsa handani pvanu, ngapvo wandru wamba ritsipasha passeport ya de service. Wono, ari pvanu ngamina. Ngo hano iyo, mimi tsibaliye passeport yahangu. Inde passeport yangu ya shikomori. Inde passeport yangu ya shikomori. Inu ya mwando ipviri, inu nde ya pvili. Ngamdjo, parce que ari YouTube yo uziya, mtsina udjo, mtsina udjo utia, inu nde, amdjo unika. Amdjo unika usome visa, usome visa wangaliye. Visa Schengen, uka ngiyo. Ngiyo hindri, soma ndo ishiye, djaka manga mbo ndrabo. Ah, Ubeidi na mshanga, mais inu visa Schengen, ilo 90, 90 jours. Tout à fait. Mina visa ya hena mndru touriste wandzo adje Farantsa. Wanga pvanu nambari ngamina séjour, ngamina, inde arrivée yahangu ya juzi nadja pvanu. Mana ntsotsi ya hunu ya visa, oui, oui, inu c'est de personnel. Sha, ini hali mwana makaroro kula loso mandrabo. Ndjaparo, bali passeport ya shifarantsa udja pvanu. Ndjaparo niko passeport ya shipitsi udja pvanu. Awala ndjaparo nda, ani ndjahana mkataba hata ambassade wa, ani ntsudjua ya ambassade ya Farantsa, ngwarengo Ubeidi mrende pitole nongo hindri. Aha, na wao iho kapvatsi. Iparo wonana na ambassadeur? Tsiparo fanya émission ndami naye. Yo, fanya émission. Hatsaha nifanye émission, tsifanye émission ndami naye. Eka le 14 juillet, wanu ngwaparo résidence ya Farantsa, ngupvesho invitation. Point barre. Shendjo kiri wambe ukaya ngu undreze visa facilement, donc, ah, izo, mbapvi ya Mungu djuwana no ungu. Ngawane na Mungu. Ngamzambo pvanu, mimi, Ubeidi. Randzu mzali hangu hata ndjaparo hantsi kambe tombu Farantsa. Ndjaparo hantsi. Sha Mnyezi Mungu nde yafanya. Mi tsina u, amdo shukuru Mnyezi Mungu. Parce que wanama, wala tseze roho zao sababu wadje Farantsa. Mimi Mnyezi Mungu hanika bahati, alhamdulillahi rabbil alamin. Amhundro visa tsidja hunu. Visa, dja wakomori wendji. Wahundra visa. Tsi nda mamiche, wala mi tsi nde wa mwando wa miche ndjo hundra visa. Sha tsikana ndjari mwele suala lo muhimu, Ubeidi ngupasho hakuu. Pvanu, mi ndjahana hazi ya pvili katsi nda yinu. Sha pvanu lazimu rikubaliane ndrongoo, mwanama. Mimi, mi kavurumsi. Mi kalewe. Mi ndjahana plaisir. Plaisir yahangu, ndo angalia mdzadze hangu, ne mdrumshe hangu. Eka tsifanya hazi tsi mndru ra 20, apvo zera 20 izo, zera 10 mrengo ni préparer msafara, zera 10 nangalie mdzadze hangu, ne mdrumshe hangu. Bahi. Wasambe si ngwafanya hazi inu, sha mndru nguna ra 10 ngwandzo alewe. Ngono, nguna ra 10 ngwandzo uvure bange, ngwandzo ufanye plaisir. Mi ndjahana plaisir ya sa tsena. Ngono, e plaisir yangu nda inu. Pvanu billet udja Farantsa. Yo wakati ngo ihundru hata 600, 700, 800 euros, 900 euros. Mtsidjuwa ze ka pvanu mi journaliste. Tsidjo djuwa mathalani, ngapvo compagnie, ngapvo société, wandzo ni wafanye pub. Tsidjo djuwa, ndjama ndizo, sha tsidjo djuwa. Kanga mwandzo nipasheni wakati, yo tsi problème. Ngono, wala izo ntsuamini ke Ethiopie, nge djuwa hena usiku kwa sababu ndami, ngamlase défi pvanu tsena. Mndru nadje pvanu ambe ka Ubeidi, ngasina msafara tsaunu ka upashia, ye billet yaho ilipvwa Beit Salam. Ubeidi, ndjaparo pasha msafara ndami na Azali. Wala usiku wadjo ka ngwendo, mathalani, msafara wa, mi mkomori, mi journaliste, wanga ma journaliste amandami wapashiao, wapashiao lole sirikali. Esha djo ndziya hindri kanga mwandzo nende. Wonde pvadjo ndziya. Ko mimi, mi ntsina contrat ndami na mndru. Me contrat yangu ngiyo na harumwa ma auditeur wahangu, wandzao niwambie zidjiriyo harumwa entsi. Directeur fulani hahibi. Ngapvo pvanu fulani pvwalo djao. Ngapvo hazi fulani ilo djao. Yo ndo wakomori lo na contrat ndami nao. Sha ndrongoo za misafara, ani mtsona ka wana ndrongoo watiti, wandru ikayao kwatsina ndrongoo za hamba, sha wadjuride yapvo. Amaombe wao, wande yao harumwa izo. Mnyezi Mungu nawakusudie. Mnyezi Mungu nawanike wana wakaya madami, walopashia, wahenda wehudja. Tsukene mdzadze mza mwana, yombe mwana hahe, yake manga, wahenda na hudja. Du coup, kutsi muhara, parce que pvala tsika tsu sisa le suala lo uhara, wakati ze menaces, hau ndi, wewe, hazi inu, isa hula uhara, mwana Mabedi ni washa. Ndjaparo ka mhara. Parce que mana usa iyo, amwishile mwana mdabdu buraka Komori, namna ramenasewa, mwana mdabdu horoha Komori, kadjala haka utaka uzidjoka haroha, uzidjoka haroha, ndabwe, nongone, wana mbadaye kanga mpashiyao. Ndabwe ngale foto hunu ya Roissy. Udjo tsema, we ukutsi mhara hata, hata. Mimi no sika mi udjuha, Mwenyezi Mungu niono, wana kantsi pvanu, ndjo subuti, ndjadjo amba ndrabo. Parce que uto dossier lourd, mwana maulidi, mshakama, pour dire la vérité. Ndjadjo amba ndrabo, hata nambiye, nani, Mwenyezi Mungu, ndrabo. Mwenyezi Mungu niono. Mana kama udjibiwe, kale matha modja amba ka Ubeidi wedjao. Sha mndru yatowe preuve. Wono, ya he kinyume na yapvo. Kamba Ubeidi wepitsi, towe preuve. Utsidjo amba pvanu fanya commentaire, towe preuve. Ubeidi wehulwa, towe preuve. Na hika mzambo pvanu. Imi nedjuwa pvo tasi. Tsidjuwa pvo tasi tsibwe matso. Shukura Mwenyezi Mungu we yanibanyithi. Bahi mi ndjaparo hantsi kamdjo dandredjei. Mutsu amba nahenda, wani, zinde ze ngau za mwiso zahangu. Donc, mi uhantsi ukana, mwambo kana udjo kaoni wanife, na tsodjizia kai kafu. Apvo mi ntsi mhara. Ntsi mhara ndjaparo ka, ko mi ngaridjo hufa. Epvanu wo Said Hassani, amdjo ka mhara nawe, kakuni ngodjo ni wanife, na ngodjo ka hufa mandami. Au untrende, badi ngapvo wandru wakahandza nife, ngapvo wandru wa Komori wakahandza nife, wantrendeya. Ha? Ngapvo wadjo handza nikene mo, ha? Ndjo watrendeya, au wadjo ntrendeya, zo Mwenyezi Mungu ndo ufanyo. Donc, mi uhantsi ukana hazi yinu. C'est vrai, ze risque ngizo. Wono, kazi risque zisi wanadamu, kudjo kana mna uhara, sha ka utawaza ukana, e hazi yaho nda yinu. Kutsina hazi katsi nda yinu. Badi kutsina pvo pvira, pvanu mlimadji, kudjo rongwa no mbaya. Ye mlozi, ile fumu lotsodjo humrunga, au she ilo. Ha? Ye taximan ngudjo fanya accident. Ye avocat ngudjo honda mndru ya mlapvize. Ka avocat we wa ndrabo, we urenge mapesa hangu, we kudja ndailiya. Ye juge ngudjo honda mndru ya mlapvize. Baidi journaliste ndizo. Ufungwa, ufuzu, kana mo. Ika ndzima pvo inu hundru, alhamdulillah. Kama udu tsiro hapvo ntsamba Ubeidi apvo ritsondziani harumwa mzinga. Bwana, yapvo yo nde galo yahe hazi. Nde namna. Mwana Mdabdu, ka wana suala ili ridjo ndjia harumwa ya actualité politique, allez-y, mwana. Justement, iyo nge suala indjia harumwa actualité. Ndo ukaya Ubeidi Samahani wa randzi. Komori, naam. Samahani randzi, mi mbabufu. Ni apvo harumwa dossier iyo ni complètement ndrongo mdzima. Vas-y, vas-y. Parce que amwe misafara. Apvo wandru ka wodji poser masuala mendji, ka Ubeidi hafanya msafara pvanu nda Afrique du Sud, nde na Msaidie na mawaziri. Kana nambe pvanu ko msafara nda Afrique du Sud, yanilipve billet tsi nde sirikali. Yanilipve billet nde ambassadeur wa Afrique du Sud, yo paro Anesh, wo nde yaka ambassadeur yaka yapvo, pvwaka mission, haka upare sirikali honda Afrique du Sud. Harimwa hazi, yende yaonese uka Afrique du Sud, ngwa upare wasaidie Komori, harimwa ze tabu za mwenje, harimwa ze tabu za madji, harimwa le dima. Ambassadeur hadja hantsaha, tsidjo handza, bawo, si upare mawaziri wala wadja hunu, sha karidja paro na suivi, ambe seka nga ushahidi harimwa le suala linu, maudu ngodjo tola ushahidi uka Afrique du Sud, rikandza risaidie Komori, yende yanilipve billet, yende yanilipve l'hôtel, kadjafa nge yapvo, ambassadeur, ngamdjo transformer zo namba ushingereza, yo paro Anesh, kama nda harimwa Facebook, le dzina litso paro Anesh, mreme yapvo ngamdjo mparisa. Yo humdjuadje? Mi ndjamdjuwa, yende hadja ntsaha. Mimi kadjo rongoa shingereza. Donc, wewe kutsuhana ukaya kudja fanya msafara wo, ndo na ministre Msaidie, sha. Waka mawaziri, tsi Msaidie waye she. Msaidie waye she. C'était une délégation de 12 personnes. Wakaya ma journalistes, wakaya ma techniciens. Mimi, yanipve hayiho, ya ambassadeur wa Afrique du Sud. Yende yanilipve billet, yende yanilipve l'hôtel. Ngamdjo honda mwandzihe mumuzise, au mrenge zo namba pvanu mumbesheye, ika ngamambo ndrabo. Au mndru yadje ne preuve kinyume na yapvo. Ndapvo na suala kalidjanisha djo katsi bale billet, ne l'hôtel, djo katsi bala tsidja wandza tsimonesani, ye billet yaliwa, ele dzina mwangaliya mwono, wodwa yanilipve billet. Omsafara uwo ukana wandru wendji, et d'ailleurs, ngamzambo pvanu, ye secret, wakati randjia harimwa ye avion, ye sirikali waona kanga mi harimwa msafara ula, waliso menacer ambassadeur. Hayi, wala ngamumbaliyao, ha, unga mumbaliyao. Ambassadeur amba ukana, pvala le shirika, parce que pvala sirikali waka ulalikwa hula. Pvala wola wenye le shirika, wamba ngwandzo journaliste, yende yafanye reportage iko. She sirikali wao kwadjaka handza nda harimwa msafara, apvo kwadjo nilipva billet. Ha, udjibu mbapvi titi harimwa le suala ilo, mwana Mohamed Abdou. Marahaba, ye suala hangu Ubeidi. Naam. Ngela, iyo ngandzo udjibu en tant que journaliste. Naam. Fikiri ukaya wa Komori randzi 2019, waka uhabili surtout de opposition, waka uhabili ukaya, e mhuu wa daula Azali Assoumani, kadja votewa en 2019. Toko pvandje ya mbwana, wandru ngwaonao yentsi, e namna ijerewao, hata 2024. Ngapvo wandru waho opposition, watsomboleao e ma journaliste, eshaya, wawambiyo kaya, pvanu nge ladhimu mrentsi hazi yahanyu ya ujournaliste, mringariye harumwa embwana inu, riwane ba pvanu, hali Wakomori wataabihao, na nanyi pvanyu ma journaliste, ngamtaabihao. Donc, apvo nge ladhimu mdje mringariye, risauver le twaifa. Risauver le twaifa. E wandru wao djo wadjibu dje? Wandru wao waishuwe. Wandru waishuwe harumwa émission yahaho. Parce que pvanu hena mndru atsaha we hazi yandzo ende yafanye. Apvo ngofanya siasa, mi journaliste. Mimi hazi yangu nda yinu. Ngamdjo wandje ndenosi, nukaze micro. Kuna paro ona ze révolution za ulemengu. Udona wandru pare ma journaliste kana mdje mrangalie so pareni. Wo ma journaliste wo kabala warelai. Mi tsika ufikiri kwa wandru wa siasa. Ngwarandao hommage. Harumwa ntsi hama nda ila pvalo itrisu. Ha? Mwaone za mhundrani nyinyi, he mna hazi mwenda mwamfanya Komori, za mhundrani. Wahundra wanadamu wa Komori, ma journaliste, wasubuti wahimi, wambao ze ndrongoo zila. Sha ndjaka ufikiri ka ngwadjao sisi, waririhe izo eza hao, zo tsi nde za hatru. Hena mndru nabakisha harumwa e rôle yahahe. E mndru wa siasa abakisha harumwa e siasa. E journaliste abakisha harumwa e journaliste. Pvanu ngapvano ndo amba ka harumwa dictature, kapvadjaheya ujournaliste, izo ndrabo. Yo ngwadjo udjuwa dje ka ila dictature. Ha? Harumwa dictature, kapvadjaheya ukana, udo nde ufilme ndrongoo za Beit Salama. Wanu walo ma opposants leo, wanu wakana pouvoir djana. Nde mana pvo ka ngamwandzo, wanu wakana pouvoir djana. Wanu pvaka wala ubeili, wala mndru wa pouvoir. E wanu kikakana pouvoir djana ka ministre. Na nambe usiku na paro mimi lo bureau namba ka ngamwandzo tika mafura. Ridja, mwanama Ridja. Ola hakaya porte-parole weze assises. Hanimania pendant 6 mois hata mhono kadjaka unika djao. Parce que tsika umcritique, owe henda kahonda harumwa eze assises. Ngono, hani, leo inu, e mafanya siasa. Kwana udjuwa waririhe harumwa le kanga lahao. Hena mndru nabaki harumwa hazi yahahe. Sisi ngarifanyo hazi yahatru. Na tsena ngarifanyao ndro, raha nao. Parce que eka ukama déterminé hama ndasi, tsitwa hama nda mimi, hama chaîne libre, hama leza sa tsena. Kamuhambiyo, entsi idjo kaibadili. Sha kwana udjuwa leo inu, umafanya siasa wanu, wakana entsi djana. Ngono, leo inu kwatsina yezi, wanu ma opposants wa kweli kamuwavu. Udjo itafsiri namnadje? Mimi ma opposants wa kweli tsi nda wala. Ma opposants wa kweli nda wanu ma jeunes wa diaspora. Walo hunu watsotsaha poste politique. Walo hunu watsodjuwa uwizana hindrini. Ye ma jeunes, ma politiciens wakubali, yani, wasacrifier ze famille zao, wasacrifier wakubali yo. Uno wabaki hunu watsoni. De bana Salehi no wananya. Des jeunes kayao, kwadja paro fanya hazi. Kwatsotsaha direction. Sha wanu mndru yakana pouvoir. Yahenda yaruma maha 10, maha 5, maha 3, maha 2. Yadja échoué. Yadja leo inu yandzo yaredjei. Ndja paro kubali kaula mndru wa kweli, mtsuna kaula mndru. Ngodjuo, définition, wandru wa siasa wala. Wodjuwa wandru walo likoli, walo harumwa récréation watsabuhao, bahisi wanu wandru wa siasa wa Komori. Ani wala wandru ikayao, wandja klasini, watolwa harumwa récréation, wadja wala warema, yo, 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 endu marivu zio, emba ndja klasini. Nde namna siasa Komori iliyo. Ani, kutsuona wandru, hama nda wanu. Les jeunes, walo hunu, ze Swabahu, ze, walo hunu ikayao, Fardini, ze Fardini, pia, walo hunu ikayao, ngohisi. Ka, wala, ngwaona hamu we Komori itsona pare, itsona aéroport, watu, wondo ngwakubaliyo. Sha wanu, nkera ati mnatunu se suala lahao, parce que wakati wa ulatsa bure. C'est surtout que, mwanama Ubeidi, ruono, ngaronao, après les élections zila, ruono fuko la djuha, e ma jeunes wala wasihao pareni, hata hapvaha ngapvo walo prison. We udjo tafsiri namnadje? Parce que wandru wendji, ze, wanu ngapvo ambao, wala ma jeunes warumwa, ngapvo ambao, wala ma jeunes wadjitolea, we udjo tafsiri namnadje, ye événement ila mwanama Ubeidi? Ila ngendjia harumwa tarehi yahe Komori. Siku wala ma jeunes ikayao, owindji wahao, wao ngwaona maha 17. Yapvo mndru ulo na 17 ans leo, 18 ans, e mndru katsudjuwa raisi katsi Azali. Arelewane ndro. Mndru ulo na 17 ans, yapvo 2016, hakana maha minga. Mndru ulo na 17 ans. Apvo wakati uwo katsudjuwa hata, ani, Ikililou katsumdjuwa, Sambi katsumdjuwa. Ma jeunes ke wadjuwa harumwa ulemengu, ko ulemengu uwo, ngwaonao namna Tanzania iliyo. Ngwaonao namna Bushini iliyo. Ngwaonao namna Maurice iliyo. Wadjuhandza Ikomori ike hama nde ze ntsi izo. Ono, wasamiziwa harumwa maha 7 inu, watsu ngwaona mndru mdzima. Waleme wezi fuba. Wala kwadja rumwa na wandru wa siasa. C'est des jeunes, waleme wezi fuba. Ka e mouvement ila ngedjo uredjei. Ikatsi leo maulu, ngamdjo udjuha mouvement hama nda ila harumwa entsi. Ikatsi Azali mndrwadji. Parce que pvanu e dunia ibadili ukade. Bo, mwanama Said Hassan. Ingo tsikela normal leo yinu. Ha? Ye lycée hatru. Leo yinu e lycée hatru namna iliyo. Ingo tsuka c'est normal ukana e mwana he tajiri. Ngena droit yasome, mwana maskini katsina droit yasome. Engontsi kase normal uke mwana tajiri, e mwana wa sirikali ngena droit yende lapitali, she mwana wa maskini katsina droit. Engodjo visite, visite Komori ngo riali ngapi? 7500, 7500. Na imagine mndru tso ufanya hazi. Mwana wa maskini, mbaba mndru ufe ndjau. E mwana ngodjo ko mangala lapitali dje. Inga mndru wa kilo ya nkuhu leo ngiyo riali ngapi? 300. Kilo ya itungu 300. Ha? E majeni wala, esha wadjusa ndizo. Wadjuha he maesha madziro. Wadjuha he ye gouvernance mbi kayaho. Leo yinu Azali no ndo wamzingiza. Wono, warenga yentsi en otage. Watso ufikirilia ye maesha madziro. Ngodjona leo yinu, wandru wa siasa wadje hula hunu hunu. Kapvatsi mdjo ri proposer, e pvanu chômage no mdjeni waneni yodje. E pvanu majeni watimize université. E pvanu e majeni kayao wa échoué. Ngali ya hatwari rilo niyo. Ha? Ya uka leo yinu kapvatsi likoli ya wandru wa échoué harumwa ye enseignement. Leo yinu mndru ya échoué, yatunda bac, yatunda BEPC, apvo bahi. Apvo bahi. Kapvatsi seconde chance. Jilele. C'est surtout mwana mubedi, ubaki nono ndo harumwa swala ilo, on a le sentiment que re sirikali, re opposition, kapvatsi wandru welewe message yaho ye majeni yale. Ah, kapvatsi, ha usikitivu. Kapvatsi wandru welewa ha usikitivu tsena, baadhwi ya majeni kwadjaelewa, parce que wala kwadjadjuha Azali. Ha? Wala kwadjadjuha Azali. Parce que wadjuha ka Azali ngena jeshi, hazingiziwa ni, ya, kapvatsi mshinda ndje Beit Salam. Wala wadjuha eze taabu. Donc, e sirikali kwadjaelewa parce que randzi pvala kapvatsi mesure za u apaiser majeni wala wahisi. E maopoza wa kwadjaelewa ukana, leo yinu, e maopoza katwaone majeni wadjuha, hena mndru ngwambo ha, wala tsi damina waruma, wala karitsudjuwa wala rohadje. Donc, rawala, rawala kapvatsi wandru, sha utsi zami, parce que mana ka udo vumba opposition, apvo ngodjo amba uhulwa ne sirikali. Ah, pvanu wa Komori ukandza mndru ambe opposition, ngendo nayi, pvala mndru ahulwa, pvala mndru kumenye bwana. J'ai l'habitude, c'est ça, c'est l'habitude. Voilà, mon Abdou, allez. Marahaba, mimi tsikandza ubedi ufanye mna analyse wahe situation wa Komoro waikabili pvanu hapvaha. Parce que ngaridjuwao, au wandru waono, e namna ze vote zapvira le 14 janvier. Donc, e makandida, wowo ngwahabilio, ngwaona ze démarche wafanyao, no investiture tsifanyiwa, au ifanyiwa, sha wowo ngwaono kutu ze vote zanulewa. Na sirikali, wesa wadjipangao, et même ngwa menacéo, ndo djofanya hila, le 26 mai. Donc, ika lazimu ufanye mna analyse en tant que journaliste, e hali uonao, e situation inu, e makati yanu, opvahanu wandru wafiki, parce que wandru ngwendao le 26 mai, ne sirikali ngwadjirengeza ukaya coûte que coûte, pvafanyihe ye investiture ya mhuu wa daula Azali Assoumani. Tsibahi, mwana Mahata Ubedi atsukolo djibu, c'est surtout que wontsi pia no ngwa menacéo wananyao, y compris riche mhuu wa daula Azali Assoumani, siku ya tswaidi, siku wa furaha, ufereshea owanantsi, sha kidja mwampeshe, ka menacéo wananya maopoza. Mimi tsimwambiani pvanu ka maopoza wa Komori, wandru wa siasa wa Komori, wala wandru hama wana watiti watulwa harumwa récréation. Udjuwa récréation? Hunu mndru pvale goûter, hadja pvala hale goûter, 15 minutes zipviro ndo marivu zilo, ani mnandjo klasini. Ala wala wandru watsabuha harumwa récréation. Mimi ngamwambo pvanu, mndru kanga wandru wadjuwa ndisoni lapviza. Azali ngudjo fanya investiture. Watsina problème. Ngudjo fanya investiture, problème tsi ngudjo ifanya. Yamba ngufanya ngudjo fanya. Halafu, wandru wa siasa, ngamwambo pvanu, ngamdjo wona, ndjama da wanu makandida, kamaopoza wadjo ndja harumwa sirikali djo hudja. Parce que wanu, shinu ikundi dzima. Wanu walo hasara ndasi majeni. Walo hasara ndasi maraiya watiti. Sha pvanu shinu ikundi dzima. Ika wandza wangaliye randzi Mze Taki, randzi Ahmed Abdallah ngamwendo hule. Hata leo yinu. E système nda yinu, wiyo, wiyo, wiyo. Wandru nda wala wao. Nda wala wao, randzi Mze Taki hata leo yinu, ndjo unambiye, ani, picha la nyumeni la mndru wa siasa la pvenuha. Nda wala wao. Owandru waruma nda wana Taki, watsoroha Taki, wala nde Djohari, wala waroha Djohari, wadja Azali, waroha Azali, wadja Sambi, waroha Sambi, wadja Ikililou, nda wala wao. Donc, mi tsusani ndjia harumwa zinu, wanu wambao, naribule makandida, riwone wana duka waswili, sha mwambo kana, unaondo wapondeo. Zinu nde ndo wafanyao. Parce que pvanu, mndru wa siasa, ni rapport de force. Ono, sirikali kana kidjo hura, ika kutsina rapport de force. Kuna djo lake mndru wa siasa, udjibazo msirini, nondja msirini oswali djumwa ura salamu. Wetsi mndru wa siasa. Mndru wa siasa yo uonese ze nguvu zahahe. Ono, dja mfano, mndru dja Sonko juzi. Sénégal. Sha nda angalia le bavu lahahe. Lika déterminé jusqu'au bout. Leo yinu wanasiasa wahatru, wende wadjibaziza harumwa na fikira watiti, wafikiri ke Komori irudi ya Ngazidja. Wadiwaza ukana pvanu Komori ngiyo Ndzuwani, ngiyo Mwali. Ngawa ngwano parti politique ya Ndzuwani. Ngwano parti politique ya Mwali. Kapvatsi. Eza sa tsena ngamzambo pvanu ngadjo tabisha wandru. Wandru wa siasa discours yahawo wa échoué. Parce que pvanu mndru lo Itsandzeni, kaudjo mwambe ukana, eka rihundre ezi ngaridjo towa Sambi. Zo kazina umwamba habari. Mndru lo Itsandzeni kamwambe ukana eka rihundre ezi ngaridjo renge ezi ripvehe Ndzuwani. Izo kazina umwamba habari. Mndru lo Itsandzeni ngwandzo mwambe ukana, eka rihundre ezi, sisi ngasina paretsa inu ya Itsundzu ngaridjo itriya, ngasina djao, ngasina djao. Eka rihundre ezi mndru lo Itsandzeni, ye mwana Mwitsandzeni wondo lycée Mbeni, eka rihundre ezi ngaridjo fanya likoli djao, eka rihundre ezi wana wa Itsandzeni wasoma ngaridjo fanya, ani, discours tsazila za ulamwe Mkomori kazitsi. Sha wandru wa siasa wabaki harumwa discours yahe populisme, ani, ya ufanya hindri ni discours ikao ngamwambo, ndjo rema koti. Kamtu, ngamwambo djabu wa Komori kati haba nutsamba Azali criminel, Fakri criminel, Fatihu criminel, Msaidie criminel. Zinu ngo baidi ya hamba. Wadiwaza ukana pvanu ngapvo réalité. C'est vrai Sambi na rohe. C'est vrai Salami na rohe. Sha iyo, e Mkomori ulo Mbadjini, e Mkomori ulo Itsandzeni, e Mkomori ulo iho. Katsuona iho wona, Mkomori ulo Mbadjini ngwandzo e maesha yahahe. Donc, wandru wa siasa wanu, oloko wadje watake Azali, mathalan, randzi 2016, yabala mnashiyo, yabala programme ba ngudjo fanya, ngudjo fanya. Yadja yatsona yatsufanya hata. Projet ya Azali ndzima, ni lapitali El Maarouf, ikao harinika miadi ya maha miraru, hata mpaka ndapvaha inu maha mfukare, kedja tsamilwa. Wala kena utsamilwa. Tsena. Ngedjo ka pvale tswa pvale maudu hata, ele djudju livuzilwa. Parce que ndrongoo tsi nde zeni pvandru. Sha, katsina projet yafanya. Izo kweli ngapvo epare ya Mbadjini. Na ndjema ngarishukuriyao. Sha ritsi diwaza. Epvanu wanu walio wanu. Katoka udo na Mbadjini wado pvira nda. Wado pvira mbinguni. Wadi wadja hundru pare. Na pare. Yo tsi nde yonesa u développement ya ntsi. Donc, olio ka mathalani, na mabondro. Yo nde analyse yahangu. Ama mdjo kala mdjo nuka droit de réponse. Yo nde analyse yahangu. Olio ka mathalani, wandru wa siasa. Wadje wakentsi wakane discours za ulambwe Mkomori, re ulo Farantsa, re ulo ndani, wamlamwe. Wambe ukaya pvanu we mndru woyi, hadja kantsi pvanu ngutsungo faidisha ikudisha wandru, hamba ngufendjao, ngufendjao. E Mkomori yandisona, parce que wana Mkomori hasiuha. E Mkomori hasiuha, parce que Mkomori hakantsi ukana, ye maesha yahahe kayatsu dépendre na sirikali, sha nga dépendre ne diaspora, wambesheyao. Donc Mkomori uwo, ukuna paro shinda umweleze, Mkomori katsudjuwa tabu za mbahi nunda, parce que ngulindo diaspora mbesheye. Donc Mkomori wo ngebidi walamlwe mafura nazi yao. Ngwambo rien n'est trop tard. Kapvatsi. Kapvatsi, ketsi trop tard. Pvanu ngeladhimu rilingeni ngosi. Ridjuhe sisi, nyinyi, sisi, ridjuhe rindjiye. Ripvahize nguo pvatsu rindjiye sur le terrain. Pvanu karina udjuwa ritsodo kantsi ramba ukana, ye ntsi ngedjo badili, ngedjo badili. Rido linda pvanu. Ike, mi ntsi d'accord leo inu ka mathalani, ike ngamlindo mndru dja Abdou Soefo, ha? Yende afanya waziri wakati wa Azali, udirecteur wakati wa Azali. Amtso mfano, ntsu myenga, mfano. Kamtsu kamle ka Abdou Soefo, ngudjo kobja nifanye le changement. Wala ntsu linda uka mathalani, ngudja Msaidie. Randzi wakati wa Djohar hata apvaha inu. Ha? Yatsuna ndrongoo yafanya, ndo kamwe yafanya changement. Ngeladhimu sisi ngedi ngosi. Riamini rikubali tsi ma jeunes. Ridjuhe rindjiye midjini. Ribale fikira za nyumeni reweleza ema wazee relezo wadzadze ukana. Watru sisi, wo ubeidi, ranyando urongowo. Sisi kasina barnamaji tsa zinu. Ngeladhimu ridjikombowe, rifanye rupture yahe système. Parce que pvanu, eka ritso buda namna inu, maudu, Azali ngudjo roha. Haya, Mamadou yandjiye, no, ne équipe yahahe, wadje wareme Sambe, Mamadou waridi waroha, Azali wandje, sodo kantsi pvanu, hata, e Komori ngetsu ngwenda no redjei dingoni. Donc, we kutsu exclure, wewe usiku ufanye siasa. Mimi ngamambo pvanu. Eka Mwenyezi Mungu anihana mo. Eka Mwenyezi Mungu anihana mo. Tsihundre caution. Maudu ngapvo mvudza madéputé. Ama hame ngamdjo enda député. Yo tsi bêtise urambia. Ah, yo tsi bêtise. Mi tsi mndru ambe, nalo dja wandje nambe wa Komori ndrabo. Eka ngamina mo. Mwenyezi Mungu anihana mo. Tsihundre caution. Mimi Ubeidi, ngamdjo enda député harimwa Hamahame. Ntsi d'accord kari mondo ha. Ha? Ni undru arongole Hamahame mndru ikaya o. Hata uremele kotsi kashinda remele kotsi assemblée randzi. Leo inu wanga mparo wanama wa Hamahame hama ndami. Majeunes, walo Mbadjini, walo Mwali, walo Ndzuwani, walo Iho, wadjuhe majeunes. Ridjuhe ritriye ze candidature zahatru. Rende madéputé. Rende raonese ze fikira rilo nizo. Na mimi ngamwambo yokana. Sha ko wamba uka wende kwanu votewa, wandru wadjo konomewa madéputé wa. Apvanu, yo udjisa uhamba. Wala kapvatsi mndru aka ufikiri uka eza djiri 2024 zila ngazidjo udjiri. Wala kufikiri ka Azali ngondo anyami yarenge nde zahe. Mwone ziti, kasi wadjeni, mwone zadjiri. Mwone ke peuple, pvo yadjusiwa idjuha. Donc, leo yinu, ika wa Mahame kweli ngwandzo changement, ika izo kweli wa Mahame ngwandzo changement. Karandzo rungo rupture. Ritowe système ya Mamadou, kena utsokiri ka randzo wakati ya kadelu sa Mamadou, Mamadou, Mamadou. Non. Ina demo mimi Ubeidi, nina ule sikale bavu lahangu, nganina mwana kaya, amdjo ndo tengo enine, ndo hamraba na défendre ya Mahame. Donc, ze programme, tsina shida ndjo kale wa Mahame ngwanandzao, rahana djeni, ngamdjo henda candidat. Kwadjani vote, nambe ukana, bon, kamtsutsaha rupture, kamwandzo mcontinuer système. Sha ika leo yinu, mrengo mfano wa Sénégal. Eka Bassirou na Sonko, waka udo amba ukana, rehenda karino votewa, rehenda karino votewa, kwadjo paro waswili leo yinu. Emana waswili ndapvo wa oser. Donc, ila dimwe leo yinu sisi, ngapvo ka mfano appel pvanu, nipare ma jeunes hama ndami, ya ukana ridjipange dingo sisi ma jeunes. Ridjipange, ritowe ze fikira za wandru wa siasa wanu. Ridjipange ma jeunes. Katsi nde candidat harimwa Mahame. Pvwabuha candidat hama ndami hende harimwa Mbadjini. Pvwabuha candidat hama ndami hende Ndzuwani. Pvwabuha hama ndami hende iho. Izo ndrabo. Sutsoka madéputé 20 ho assemblée. Izo ndrabo ngaridjo shinda rawane. Risopareni, rihime riwane rambe ukana, ngarandzo rupture. Karina udjuwa ridemande changement, ika karidja ndjia. Mimi ngamdjo ndjia. Ngamdjo henda, niwaswili. Au kaka niwaswili, ngamdjo henda. Nivotewa kaka nivotewa, sha leo yinu, il est temps rikubali ukana, ngeladhimuo, sisi richanger système. Système kena udjuwa uchanger namna nyo sudo kantsi rambe ukana, Azali kamgwa, Azali katsina hula hunu ngudjoroha. Wana Ahmed Abdallah. Wakana ma mercenaires. Hakana na jeshi na wandru. Hakamba kana pororoha. Wanu ze Bokassa, ze Tsidjinda Hubi, ze Nkurunziza. O pia wakana pouvoir. Macky Sall juzi yaka Sénégal. Hakana pouvoir, ye chef de l'armée. Hatolwa juzi. Wo mndru ike wakana pouvoir. Ha? Kadja poro hantsu ka un jour ngudjo tolwa. Hatolwa. Youssouf Djihadi no wanyawe. Sha ko wamba uka, bishi, Macky Sall, c'est vrai, kadjakana, hakana ye pouvoir, sha kadjakana mwana he militaire, amba nde ka ye mwana dola za Assoumani. Ngarishao ze critiques izo wakati. Kadjakana dje? Kadjakana mwana militaire, hama nde mwana dola za Assoumani. Ngamhambiyo, ngamhambiyo, ka mimi Ubeidi. Lukumani. E Lukumani, ha, ngena gendarmerie ya Ngazidja. E Lukumani, shinda wa Komori ka wahimi. Mtswambo hatru itsandzeni, ka wa itsandzeni wahimi. Kashinda rishinde, wo mndru mdzima. Na nga mtama djimbi Ngazi, ha? Eka Mbeni rihimi. Ye Mbeni wakandza wa rais wa daula. Mbeni wakandza waziri rais atsende Mbeni. Hende. Wo mdji mdzima. Ani, mimi ntsi d'accord ya ukana, Lukumani ushinda renge, pvanu ngapvo jeshi lo Ndzuwani, ngapvo jeshi lo Mwali, ngapvo lo iho. Majeshi ngamwamini ukana, ngwatsongo djuse matso ona ukana, linu kungumanyo dzima. Parce que kuna udjo kale wenu ka ministre, maha mfukare maha minane. Ngono, udje leo yinu udode majeshi. Afu wensike majeshi wadjo kona ngezi waunike. Na pvala, wala ndo wakana wakahubiri dia djana. Mana majeshi wahatru. Watso uhima warihimilia, na watso ona ndo ma sérieux. Donc, il est temps. Mi ntsina ka ufanya parti politique. Parce que pvanu etabu ya Komori, eka ufanya parti politique, lazimu ndo hundra mapesa wanika wandru, wota mafura, wota dja, mi ntsina hindru. Ha? Mi nihundra mbayo namdjo nike mndru mshe, nikene mwana, nikene mdzadze hangu. Sha, mdjo tsana nde mbio ntsahe caution. Donc, kale yinu ridjiamini, uka sisi wa Komori kweli kweli. Ngarandzo changement harimwa entsi. Ngarandzo entsi yafanye mabadilio. Badika izo ndrabo. Badika zinu ndo wambao, zinu ndrabo. Sha ka izo kweli wa Komori ngwandzo changement. E signe, parce que ila message ranikiwa juzi. Ila signe ranikiwa, message ranikiwa. Kakadja nkule message ila. Raitandziana bukana il est temps. No wakati lazimu randise randzima no hema député. Remeza hema député riwone. Eka maudu remeza député rihundru madéputé 20, madéputé 30. Pourquoi pas maudu, o président de la République, wodjo lengwa ni mwana jeune. Amwambo pvanu, ka entsi ila, mwana Masaid Hassan, ngedjo hundra président jeune udja harimwa entsi ila. Leo maudu ngapvo wandru woneka izo tabiri, Ubeidi ngwambo mnyanya, Ubeidi ngwambo kana, Ubeidi ngwandzo changer débat, Ubeidi ngwandzo djao, ngapvo wandru wadjo hamba. Sha muamini ukana, ngamwamini, he uwezo hangu. Ni ankili yahangu yokana e Komori, ngedjo hundra raisi udjo ka jeune. Raisi kayao, ngudjo ka anti-système, entsi ila ngedjo ubadili. Sha, kena ubadili kari kantsi harimwa ze réseaux zinu tsunamba, ne ibadili, ne fendjau, ngedjo ubadili, karende, rihimi, ritsanganye matsa, ngasi watafsiri watsa. Mambo walo hunu tsena pvawende. Tsi mpaka wende, parce que wa Sénégal kwadjaka upara ndolo hunu wende. Ha, pvanu ngapvo wana mama ndami. Ngapvo ma jeunes. Parce que discours ya kati suishi, wandru walo Komori mokana mtsubaki yo mkati harumwa ze canapé, kamdja mwadja harumwa imbwana, wandru wa ne mbwana pvadzima. Mi ntsi d'accord harumwa wao. Wadungo tu mweze saya, wandru wa diaspora walo hunu. Wanu waro mtsango mhuu. Mdziro kayao. Mimi ndo shida ndo mtsango wandru walo hunu waro wao. Donc, ntsi d'accord harumwa izo. Mi ngamwambo ukana, mparo wanama walo pvo ntsi dju. Kikapvo mndru ulo hunu, ulo prêt afanye siasa. Bismillah. Na waye makoshi yadje rende rafanye siasa. Sha mparo wanama walo Komori. Il y a des jeunes hama ndami. Mono mwanama Atumana Libesi. C'est un jeune influent. Ulo Komori ulo yapvo, ngapvo ma jeunes. Mdénoncer walo yapvo. Ngapvo ma jeunes hama ndami kango midjini. Tso ndizo nakahandiso mandoni pvala, harumwa émission nambo ukana. Shababi, jeune, kanga wo mdjini, utsudo lilo kana mpaka mwana Moroni. Parce que pvanu ye tabu rilo nayo. Ngapvo wandru hantsu kana, pvanu Ubeidi, baleke msafarini, katsina dro ubala mba gari ndjema. Pvanu ngodjo mana no dro fidjo pvanu pashiyao, ndapvo kami mwitsandzeni, ndapvo katipvwa safarini. Sha pvala katipvwa Moroni, au tipvwa Fumbuni, au tipvwa Mbeni. Ngampashiyao Mitsamihuli, ngampashiyao na usiku. Ah, ola mwana Mitsamihuli kahapashiya. Donc, lazima sisi wana masafarini. Rapvuha hule, rikubali ka ripvuha hule. Rikubali ukana, ile tange nyingosi, rizidja rikolonizewa. Ukutsondjeza le bunguo, ilo bunguo. Ah, lo tsi bunguo. Réalité. Yo réalité, sha pvanu kitabu ya Mkomori, yekandza réalité. Mambo ukana ngapvo wanama, hama ndami. Wapashiyao na usiku wa Moroni. Tsa kuno porosha mwandru ndrongo. Parce que mwana Moroni, kahapashiya. Ngapvo Fumbuni wapashiyao. Ngapvo wanama ka wena usiku wapashiyao. Ha? Ngapvo ma journaliste, hama ndami. Wapvuha midjini hu, wapashiyao. Kuno porosha wavumbulwa. She mano kahayi mwana safara mbaye. Ha? Mdzadze haka uza kusukuma na upashiya ani. Yiyo ndiyo niparo appel pvanu ya ukana, il est temps nge ningosi, sisi ma jeunes, sisi wandru randzo changement harumwa entsi. Parce que mi ngami mongoni, mimi journaliste zo kweli, sha mimi raia. Ono, mi raia nadjo djibiwa maudu, amhambiyo tsende Tanzanie, tsifanya mwezi Tanzanie. Tsiwono utungu unu wa Komori walo Tanzanie. Tsiwono ya nkiba he Komori lo Tanzanie. Ola mndru wandru wafanye mba dialyse. Angapvo mndru anipvesha message pvanu leo. Ya uka kandza nda fanye dialyse El Maarouf. Hende randzi 7 heures hata 17 heures. Ndapvo kaundra pvahanu yandje afanye dialyse. Ngamdjuwa wade wa dialyse. Ngamdjuwa ya nkiba ya Komori lo Bushini. Tsende Bushini tsiwono Komori lo Bushini watabihao. Donc, ridjo djibiwa sisi, e génération djo uridunga pvanu, wana hatru, no wadjuhu hatru, watsienshi zo rienshiyo. Sha waenshi maesha, donc, ridjo djibiwa pvake changement. She changement kena ukaya, eka sisi karidja kubaliana ukana, il est temps pvake changement. Hodora ntsando adore mana. Mimi mwana mda mdjutsu djo andza redjeyi unese mbapvi uka, ye investiture ya muhade ula Azali Assoumani, ça y est, nge préparé une serikali, c'est surtout que, wa mettre wa moyen pas possible, ile investiture ipvire, udjutsa unesa namna djeng, y compris ma chef d'État, wadjeni, wadjoka hudja warenge fungu. Izo kazidja bwanda ya mwanama Said, nafikiri uka ye mwa daula hafanya discours wandru pia weshiya, e ma lieutenant wahe, na ministre warongowa, nana ma directeur warongowa, nana ma conseiller, barono e conseiller au présidence, Mohamed Ismail. Donc, warongowa wontsi pia, waonesa ukaya ndizo ye investiture ngedjo kaya le 26 mai, ne investiture iyo, i mettre le paquet, tous les moyens, ngazidjo kutolwa pia, no investiture iyo ipvire. Ngapvo ma chef d'État, wadjo kaula pvondze, wadje ho masiwani. Donc, iyo nde maana pvoko ngaramba ukaya, mali zindji zipreparewa ili investiture iyo ipvire e namna ladhimu. Ngapvo ze mali zidjoka urumilwa harumwa sécurité, wono, donc, ngapvo ze mali zidjoka urumilwa hotso préparer wiyo ye événement wiyo, donc, mali zindji zidjo urumilwa, ne namna ndo wadjuwao ye ntsi ya Komori, namna iliyo, ze tabu za mwenje, ziliyo ze tabu za madji, tabu za lapitali. Tabu za lapitali, na ngamdjuwao e maesha, yala namna yaliyo, ngono, e maesha namna yaliyo, e zindru pia, ngizo hali, surtout le shahula, no wade wa kolera, ngarishiyao ndo ka ye bilan ifanyiwa déjà ho masiwani, wandru wahafa 50 déjà he kolera. Donc, ne ze mali za préparewa, zidjo rumilwa le 26 mai. Donc, iyo ndrongo ndziro, na tsena ndziro. Donc, hama nde namna wahamba, ye ma candidat pvao, ngwadjiprepareo, ngwadjiprepareo, sha karitsudjuwa, e ngwadjo hamba dje, sha rishiya mkalimani wahao djana, Abdou Soefo, haonesa ukaya, wowo, izo wadjo handza, izo wambao, ye mhuu wa daula, yarenge recul, yawapare, weshiliane, wahundre amani, wahundre amani ya hiyo ntsi, ba kapvatsi mba, isa ntsoka yontsi, wadjo kubali uka Azali Assoumani havotewa le 14 janvier. Donc, wowo ngwaonesao ukaya Ze actions zandzo zifanyiwa le 23 mai, nane le 26 mai, parce que le 23, ndo yantsi officiel de ma gouverneur, le 26, nde mhuu wahe daula. Donc, ze actions zozo mbili, kazitsupvira halali, sha izo ngizo haramu, esa ngwambao ukaya, o wandru wao, kwadja votewa, mwanama Said. Mimi, mwanama Ubedila Mshenga, matsudjandra, mzandra dje ila, inamna ze tabu za mwenje, ze tabu ya maesha kao, ngarema Mkomori, usiku wa leo unu, Komori tsona mendro yalo, usiku inamna maesha yalo hali, ze tabu za lapitali nezo pia, na leo sirikali ngwatoa budget colossal wa organiser, no para ma chef d'État wadjeni, wadja harumwa investiture, djo tsaha utafsiri. Est-ce que kapvatsi de côté, kapvatsi gashi wa hari hapo? Mimi nde mndru wa mwando na dénoncer e budget. Nde mndru wa mwando na dénoncer budget. Parce que budget ika 1 milliard. Budget ka prévuelwa. Sha inde isi hata ingio 600 millions. Sha mwisha juzi, chargé de la défense amba kapvatsi budget. Na sungo ndo rumia reliba. Apvo ngedjo waswili hata, ula dhwamana wa kamili. Ula dhwamana wa kamili, asubuti ya gabilwa Komori amba ukana kapvatsi budget. Na, ndo na sodo fanya ze devis. Donc, wandru waono ka ila bêtise, wandru wazo ka wala, na neze mali za wa Komori. Mimi, ningeshwa bahashinu, ni ombe dua wa Komori wadjihundra harumwa mdji wa Bangwa, wa Komori wadjihundra wa makati yanu kaya ngwarohorwao na madji, wa Komori kaya wo wakati unu, kwatsina pvolala, wa Komori kaya wo kwatsina mba hindru ya hula, kwatsina twamaya, ngala mndru yangamiza maesha maha 20, yahundra mba nyumba, wadja wara mvua ya hanya ya ilusemba nyumba iyo. Tsi ndrongo nyangu. Sha, ntsina twamaya ne sirikali inu kwanga ufanya ndrongo. Hasibabu hindri, riziono, wadja Kenneth, wari upepvo, ze nyumba ziomolwa. Ma fonctionnaires hini mndru arengwa 10%. Wanu Komori uda za raka, mndru arengwa 10%. Mapesa yarengwa. Mapesa ngodjo yafanyiwadje? Yende yaparwa. Yabanga wa haugalawa. 380 millions ka umsaidiye. Kama usiku wa djoni msongo mlo mzima heze mali izo. 380 millions. Mapesa yatolwa. Yani kwa ma Égyptiens. Mapesa yatolwa, yani kwa ma Égyptiens. Ari wadje wari washe l'hôtel Galawa. Hata mpaka ndapva hayinu ngiyo yapvo. Ngitsungo hezwa no pulwa. Mwenyezi Mungu na ifanyishihe, sha itwa mangiyo nde mevu. Yo ndo upande uwo. Harumwa wakati kaya ole wa yinu, wa Komori wandzo wende Mwali na Ndzuwani. Omzunguliyo wahe masiwa, kotsi possible. Na mangaliza zadjiri juzi. Djapvo wala nda lazama. Ula tsi mndru yakandza, sha ula mndru yakandza rohe Mwali yadje Ngazidja. Kayizo mongoni mwa ze droits fondamentaux zahe constitution yahatru. De déplacement heze biens na mwanadamu ushinda déplacer harumwa ye masiwa. Hata iyo sirikali kwatsi ma capable ye garantie iyo. Na mngaliza zadjiri juzi. Na mwanamshe. Yenda Maore. Yenda tola Maore apve ho Ndzuwani. Yakandza hata we aredjei Ndzuwani. Yakaufuma. Kada kaufuma ni wadjeni. Hakaufuma ni wa Komori hama ndawo. Ha? Hamba maesha madziro hama nda ya uri ya enshiyo. Huzamba pvanu, tsi madji, tsi mwenje. Pvanu walo Ngazidja ngwambo mbapvi. Na mwende Ndzuwani mba, mi tsende Ndzuwani kado zindji. Tsende Mwali kado zindji. Ngapvo wandru leo inu walala harumwa nyumba za dongo Mwali. Ngapvo wandru watimizo ntsihu ndraru, ntsihu nne pvatsina kawalimba hindru, ho masiwani. Kwatsudjuwa maudu ngwadjo kaula hindri. Na pvo ngapvo wasaya wala washila tsao. Kweli sirikali ya kamili. Ngwa oze warenge mali hama nda zinu. 1 milliard. Mali zahatru si wa Komori. Ngapvo piste, mwana wa bibi, ha? Piste ya Hahaya. Ngapvo piste ya Hahaya iyo tsena. Itsungiza. Ani tsi raisi, wasuko bana ka raisi djambo kana, tsipvo harumwa mshahara hangu. Au leo omwezi unu mawaziri karitsu walipva, ngaronge mishahara hawo, rifanye shughuli yahatru, bismillah, nde mishahara hawo. Sha 1 milliard harumwa mapesa daula, mapesa hatru, tsapva mwili zahatru. Warenge walipve maraisi, walipve wandru biye, wadje wakentsi. Harumwa cérémonie kayawo, pvanu ni tsi ya sirikali. Pvanu cérémonie yinu, ni ya Cour suprême. Yinu événement ya Cour suprême. Kayawo ketsu nécessité yangamize milliard hama nda zinu. Ni événement kayawo Cour suprême. Ze ndrabo mbili izo dja kentsi wandru wayili yapvo, wafanye ze mbeha mbi zo, ndzo ndziya nende zawo. Sha, yinu ngeredjeyo encore une fois, le bweneyo, lilo na yezi, zaka utsonga za ziwaswilishe ze événements za 2024. Parce que la bweneyo, kwadjarenga leçon, sha hata zinu ngazi continueo. Donc, kazima wamba habari zinu, ye madji yasiya wakana wamba habari. Kapvatsi djombo kashe ze mali zinu, wanu wa Komori wandro Itsandzeni. Kwatsuna mbaba, mtu mwandza Itsandzeni, Komori wandro Itsandzeni. Ha, mtsu da jete pvala mwapvire mwaone pari ilo hula, wandro nda mahame. Uko masiwani juzi. Enda ngale lidanzi, na ngale mdzadze ulo mdziro. Wa mezi mfukare ulo mdziro. Wandzo nde lapitali Moroni harumwa ze pare zila. Na mwangale wandru walo Dimani, na mwende mwangalie wandru wawo. Sha sirikali kwatsina haja. Inu maha mfukare ya kamili, kapvatsi barnamaji. Kwatsina haja, apvanu raha. Pvanu wadjo fanya événement inu. Ngodjo ona tsena, wadjo rudi wandjo harumwa ezisiwa. Ari ngwapvesho marahaba wa Komori tsena. Ani, inu mépris, donc c'est normal, kale we inu, ze mali za daula, zirengwa zinikwa wandru, wende wadabwanya wali, no ngamonao, si wa Komori, hatilizo haba te piste, yotsoka ntsi randzi kartsina, sha, era mbedji. Pvoko, tsi ndo waishiyao, tsi ndo wadjoka udja waishiye, tsi ndo warongozi wao, ani ngasungo pvira hunu zende hunu. Komori tsa ila, ngodjo ona ngwadjo duha baleze mbiyo, wende Bangwa, wende hula, wende hula. Na linu suala ikao kabla temu li régler wa, mahana mahali suala lahe mirwa madjini. Lintsi nungo ikao zitsataya. Sha c'est normal, ze mali ngazidjao, ngazirengwao, wadjo, ritswada mapesa harumwa keneti, mapesa yarengwa yaliwa, sha ihani haka yapvo, harenga dabwani nondo hahe, kapvatsi ze mafonctionnaire warengewa, kapvatsi mdru dja mapesa nenda hupvi, pvwadja covid, risaidiwa 2 milliards et 2 milliards. Mapesa zirengwa ziliwa, ziliwa salaire, zinikwa wandru, zifanya misafara. Est-ce que ngodjo kale we inu? Yo mna ngubu. Ye budget ya 2024 yahe misafara isa hisa. Ngasi le mois de hindri? Le mois d'avril. Hein? Le mois d'avril. C'est fin avril. C'est fin avril. Ba he budget ya misafara, he budget, ani he budget ya mwaha ya misafara ya daula, isa hisa. Ngasi le mois d'avril. Janvier, avril. E mapesa yasa hisa. Kana suli décembre, yasa hisa. Kapvatsi contrôle. Le ministre ngutsongo pasha avion, ngutsongo pasha Kenya hadja, hadunge Ethiopie haroha. Hapashe Air Tanzanie hadja, hadunge, ze mali za Wakomori zinu. Madame Abdou, est-ce qu'on est... Ah, mimi tsikandza nesheleze mbapvi he, le fahamu laho Ubeidi. Parce que hu participer wakati mwindji, harumwa ze conclusions za Msaidie, yadjo yazifanya, hena mfumtsano, zahe Conseil des ministres, hu participer wakati mwindji, eka le fahamu lahawe, ngo isheleyo mbano ngo ndzima, uko Msaidie hayamba harumwa ze conclusions zahe, iréaliser wapvo ntsi dju. Aibo, monsieur, tsi shida nikentsi pvanu nifikiri hata mwanangu ndzima mba harumwa Conseil des ministres ya réaliser ha. Voilà. Parce que hu participer harumwa ze conclusions izo. Ndjadjo shinda. Mba ndrongo ndzima, wadjoke mba ndrongo iyo Msaidie yamba, no iréaliser. Ili Wakomori welewe pvahanu ye gestion iyo ntsi iliyo. Parce que des sujets. Hewa, amashina ndrongo ndzima. Besera hando djandji harumwa ze voti, wamba ngwatowa mapesa. Wende wahule groupe, wadje watowa Wakomori harumwa hidza, watowa 2 milliards zende ziliwa. Ani, ndjadjo shira, ani kapvatsi. Ani vraiment, ntsukanga mambo ndamu, mana madjo nesheleza pvanu, ntsuesheleya. Apvo nanti 2016. Nandzo wakati wa Kiki yaka ministre de l'Intérieur, porte-parole du gouvernement. Hata pvaha inu. Ntsuesheleya mesure ndzima hamba harumwa sirikali ze projet. Naona ndzima réaliser. Mimi ntsuesheleya. Tsambe projet ya Azali ndzima. Azali yakana projet zindji. Yakana sama mnasho. Projet ya Azali ndzima ya 2016 ya Itanziani, ila pita la El Maarouf. Ila yahahe karina muhiba hasana. Hata mpaka ndapvaha inu, ila pita la El Maarouf. Mshindi. Imshindi. Wanu lizambao, arungo ndo arenge wadjeni. Wadja gérer la pita lila. Ono, ine projet ndzima, nyesheleyao. Zadunga yapvo, bese wakamba ngapvadjuwa, tulo mwenje Fumbuni wadjuwa, ambese ufanyishiha, ha? Beke, nguo gabagabe sha ufanyishiha, ngono ze pare, tsina undjia parce que ze pare zila zihantsiwa wakati wa Ikililu yakauroha, yo, ndisha ndapvo ka wandru wazihantsi, ngwao masumu mbukumun, zina projet zakayapvo, sha rahantsiwa na projet tsa zila, zaka pvala, mbese ndo amba de université, sha huono, waheze bei, sha ngono, ai, wapvuwe ze droit ya université, wakapvuwe mafura, warudi wadje waheza mdjumwa pvala. Donc, ntsuesheleya hata, pvanu daula, mimi uzamba, pvanu daula yi démissionner. Yani, raisi wahatru, kama ndzo liriba ile suala ilo, raisi wahatru, yani raisi wa Beit Salam, raisi wa Msirini ze djumwa, ha? Yende Ndzuwani, yende Mwali, yani yende Darinaja Ndzuwani, yende Bonovo Mwali, yaredjei Beit Salam, yende Djumwani, bahi. Yani président wa djumwa, apvo na misafara. Kuna poro na président de la République. Umparise yadje mathalani leo inu Mohamed Abdou, hubwa mna entreprise, yadje yahusoutenir. Kuna uporo na président leo inu mathalani, wadzadze walo Volovolo, ngwatabiha wende umwone. Yani président tsola u sociable hama Makufuli bora kahumwona. Kuna poro mwona. Président wahatru, yarohe Tsanda mdjini, yende Beit Salam, yarohe Beit Salam, yapashiye, yarohe apvo yende Ndzuwani, yarohe apvo yende Msirini bahi. Yapvo, président Hamadoun kana shinda adjuwe ze tabu zire mwa Wakomori. Parce que katsu yenshi zo ri Wakomori wenshiyo. Yapvo, e mawaziri wahahe, wanadamu mawaziri wa Moroni. Ngapvo mawaziri watimizi maha mili wanatoka midjini kwadja paro henda. Donc, ewa shinda wadjuwe ze barnamaji hindri. Mangudu kanga mawaziri watsudjo kaba ngapvo tabu ya mwenje. Wanu ngapvo mawaziri walo Komori. Mwenje Komori. Ngapvo mawaziri walo Komori. Watsudjo kaba ni mabawa hatawa. Ngapvo watsudjuwa. Wadjo zidjulanda kuba suka e stock yaho ketsula Komori. Ha? Yora rudjo wona waziri, rudjo mona supermarché. Kwa ruporo na président mathalani, yatsufanya mba geste tsaila, na tswenda Volovolo, yambe ng'ondo yahule djimbi yaone. Parce que kahende Volovolo hadjo isha Mkomori mdzima shemezi. Sha usiku walo cérémonie, usiku walo djao. Donc, président Beit Salam, misafara, djumwa, hauna mbe usiku dzima, wana président pvahanu. Tsunambia wewe, ni ma journaliste. Harimwa action ndzima yapvo. Yapvo, wafu mndru kodo mswaliye, ha? Awo ule ni bo mndru wa madji wa sengo tu mwenende bangwa. Parce que pvadjiri ajali. Bahi, sha kuna wona président, ango wona madjilisi. Siku ya matamani yatsodjo ame mndru ya. Kuna mwona président mathalani yarohe pvanu. Yende Mbadjini, yambwa ka Mbadjini ndo walima we tomati. Yende Mbadjini yatsoda udjwemba habari. Kuna paro mwona. Ha? Président wa biro bahi. Awo wafu mndru, awo wa madjilisi, wone mashuhuli ngayodjo bulwa, zi madjilisi djoka Komori pia ngudjoka le wa mwando. Ngwambo, si wanu ngena stock ya eze sachet, ngwambo madharau, au manque, udjo tafsiri. Parce que y compris, mwana Maulidi la Bishangama, même, karidja paro wona rangu ze réseaux sociaux zinu zidja, alors que kapvatsi mndru tsudjo kaya. E matangazo ngapvirao harumwa ze réseaux sociaux, karidja paro wone mhuu wa Azali Assoumani yakubalia, quel que soit média réseaux sociaux, wahenda, wamwinterroger, wamwambia ze tabu, ze problèmes zilimo ye mwanantsi. Est-ce que d'un côté, yanu, inu orgueil irumilwa pvanu mhuu wa Azali Assoumani, udjo sa utafsiri na madji. Sina président ulo déconnecté. Sina président kaungi entouré na mabandits. Amzambo ndo, tsena ngamu, ngamu assumer. Amu assumer. Parce que c'est des bandits, kuna udjo wona wandru, walo harumwa ntsi ya madaila. Maha mfukare ya ezi. Capitale ya Moroni kapvatsi madji. Nde capitale ya Moroni kapvatsi madji. Kapvatsi mwenje. Kapvatsi djau, kapvatsi djau. Sha ngona kangwadjibuo, Sambi haka pvanu kadjafanya. Ikililu ka, Wakomori kwadja voti Sambi ne Ikililu. Wane mandat ho hisa, rambie izo wewe wamba ngodjo ufanye. Pvanu Azali huvotewa programme. Ntso urambie ka mimi tsirenge miya lusoni mwa Komori nifanye djau. Sha, wandru wamzingiza, ni ikudisha wandru. Ha, sha ihala ka ministre hata djiri hende zahe. Mara mgomri haka directeur de cabinet. Na hadja directeur, haka directeur Sonel, haka directeur Comores Telecom, hende hydrocarbures, hadja SGG, hende directeur de cabinet, hata djiri hende zahe, kiki hadja waziri, maha mitsanu, hata djiri hende zahe, ani, alors que y a des jeunes, ngapvo ma jeunes kaya wamzingiza, wadjo kapre. Ha? Ngo ntsukana. Azali harimwa ma jeunes wamdungana ndi 2016 hata leo inu. Kana tuhundra jeune yamnike ministère de la justice. Yadjukana nkili. Ngo ntsuka Komori, ngo wakati wa uruma na Windows XP. Na izo ziro hata kasuru mila pvahanu. Djaye, ila cassette ya, ila, kono magnétoscope. Ya mémoire ya djaye na msaidie na wala. Ila magnétoscope. Apvaha inu ngasi harimwa wakati, ha? Telefoni, yonu ngwarumwa iPhone na hindrini. Pvanu pvahanu kusina besoin lo biro, ngotsungo kantsi, hoda honu ufanye ze hazi. Halafu Azali ngondo warenge wandru wa nkili za magnétoscope. Udje wasi nde zikondo harumwa wentsi. Mais c'est normal, yentsi irudie magnétoscope, irudie pvanu. Leo inu ndangaliye ze daula, pia zarizingiza. E udjo kubali uka Mori Seychelles, rudo wasaidia zindru. E kangarambilwa usudu amba zila tabiri. Na zila ndrongo za kweli. Donc le président, il est entouré par des bandits. Ikayao, kwatsuona réalité ya hawa Komori, pvahe président. Ikazi mswifiye ngena gari la blindé, lilo yapvo. Ngena ma militaire wambaliyao. Mwendo waswali djumwa, eba nungu djumwa mwendo kaswali, ngaruswali Mitsamihuli. Yapvo ze mbuzi zilo yapvo ngazitsindzwao. Mi ndja paro na ntsi wandru wadjinga made ntsi yahatru. Mdji hama ndo hatru Itsandzeni, mathalani. Ye pare itsundzu ilombi. Bahi président ngudjo swali djumwa Itsandzeni, si urenga ze mbuzi ndjema, ne ze mbe ndjema ritsindzi, riwapishiya, wadja wali, wahimi, karimbeshoni marahaba, unu mdji mhuu, uni djau. Na pvala ngadjo ufanya ntsi wapvili kana kaona mwenje. Kati kodi, ani, olo kana rambe ka ngodjo swali ngo pviro ndahu, kutsudja hunu, ngo pviro ndahu, no kapvatsi ndziya. Engodjo ndahu na pvo mbefa ni shamba de pvanu, ngarimbaliyao haufuna twamaya, hata rimsisi Moroni. Sha, ani, Komori, sida silele zo ndrongo izo. Ha? Hani, donc, nde namna rilio, harimwa entsi yahatru. Apvo nge président, ntsi madharau, wandru ya warenga. wamzingiza walo harimwa ezi. Wandru wao, kwatsu ukaya yapvo, apvo nge sukantsi yapvo, lo kantsi ya mado zane 90, rangalia ye manioto, ha? Hata inu wakati idjo hufa, hari rirohereke yapvo. Donc, ondo pvahanu, yentsi yarudia, ezankili zarudia. Mi ushangaye, ndo inu mwana he Fatihu. O, ambari mvumbu wao. Fatihu nge hama nde kapiteni Mzauze. Et pourtant, ye yako. Sha nge hama nde kapiteni Mzauze. Hakodone c'est parce que c'est un jeune, mwana mabedele. C'est un jeune, sha ye tabu hindri. C'est un jeune. Yaye, ndo pvondze yahe. Na kuna lazima kene vision ndo djina na. Ah, sha kana ndo kana vision parce que enda zingiziwa ni migumba. Enda renge ntsankude zimzingiza. Wanu porosha mlala ntsankude kana nkidi. Wandru wamzingiza, wandru mala ntsankude. Wandru wao kwatsi kwano poro fikiri ndrongo. Halafu harende hama kapiteni. Hale katsina doro mpira. Katsi to entsu hole indja ho ubu. Bahi mi ndami kamuremeze penalty, tsiremeze corner, tsiremeze 22. Ko ndami natsango entsu hole indji. Yo hende namna Fatihu yaliyo. Nge hama kapiteni, ani kapiteni yato ubu mwindji. Fatihu ngwandzo mwone finance, ngwandzo mwone économie, ngwandzo mwone hula, ngwandzo mwone Sonelec, ngwandzo mwone hula. Au final, hata mission yani koka tushinda ifanya. Parce que ngwandzo yako mahalani pia, bali kana udjuwa kena mna iyo. C'est vrai mbaba le président. Sha inu daula. Pvanu shinu, inu tsi nde commune ya Hambu. Inu daula. Daula iyo nge yandzao igérewa avec des gens kayo, ngwaona fikira, Fatihu kuna udjo nda renge Junaid bande mwandzani waho. Umwentsi Sonelec à vie. Mndru ika ngono ka ha échoué harumwa ze mission zahe. Sha ye mwandzani wa Fatihu. Apvo ba. Apvo yo ilo djawabu. Alors qu'il y a des jeunes. Walo yapvo. Walo kama jeunes wafanya hazi ndjema. Karina udjo uhini. Il y a des jeunes kangwa wafanya hazi ndjema. Ngapvo wandru ikayao harimwa entsi. Sha kwatsu metwa en avant. Kwatsu metwa en avant parce que kapiteni Mzauze, ngwandzo ko mahalani pia. Nenge lazima ele ukana pvanu, izo ziro hale, pvanu pvaha inu. Ha, hata una, hale, mweshelo hale. Kana ro mpira. Riro mpira runde kupu. Subale mna kupu rudole ngo midjini. Beke riyali tsotiya. Lafu mna riyali udja pvala, renge ritsanga nde rule tenu. Lafu iwe ko utenga pesa mendji, ndo ko lala le tenu. Fatihu nge hama nde namna iyo. Bali kartsi wakati uwo, anu ngasi wakati undru adji. Nge lazimu ya ile ukana no. Hwamba ngwandzo ma jeunes, mshandje entsi. Ngo poro ma jeunes mshandje entsi. Sha kuna udjuwa, wandru wafanye exemple. Wandru warenge ma jeunes, ke ma jeunes wao. Wa échoué harimwa ze mission zahao. Inde problème ilo, wane mana wandru watsoshinda waelewa ndizo. Ngwandzo ma jeunes. Il y a les jeunes. Owalo pvondze. Ze domaine pia ngwao. Ngapvo wana wa Komori wasoma leo daraja za juu. Udjo kanga tsunga wana Komori, walo ma avocat Marekani. Ha? Marekani walo ma avocat. Engo ntsika wako tusuda fanya réforme harimwa entsi. Sha, ngwandzo wandru ko wandru wao, ngamdjo wambia uka, djuse telefoni inu, djuse telefoni inu. Ani, masumi, namna inu. Beke ngondo na sharti wambie. Sha ka Fatihu pvamba ngwandzo saide mze wahahe. Ngena le droit, shele. Parce que mwatsana mbokana, ah, mwana wa rais, ngena le droit. Entsi yatru sontsi pia, maudu siku ndjoka rais, eka Mngu apvendze, ke mwana wangu ngena ze compétence, ngwandzo afanye hazi, ngamdjo mnika. Afanye hazi. Sha, nge lazimu ya ile ukana, leo yinu, wa ulo jeune, sha nda nge ma jeunes, ke ma jeunes wao, ngo ma capable, wa produise harimwa entsi. Mkomori ngwandzo yambilwa, ye pvanu yetu, ye chômage inu mndru ko wana nayo dje. Ye pvanu ze ndzazi zinu mndru ko wana nayo zo dje. Ye pvanu, ye tabu ya mwendjini mndru ko wana nayo dje. Ye tabu ya ngafurika, ye maudu wakati mvua idjo fanya maha mitsanu kedjanya. Midjini yatru ngadjo fanya. Leo inu wandja mndro itsi Nkudi, wandja mndro itsi Ndzeni. Ngatuka uzimu mndro dji, kapvatsi madji. Madji yarudiya, vuvuni bahi. Maha mengo mine naya. C'est pas normal. Ha? Omwenje utsorudiya Moroni bahi. Raisi ngunisho Beit Salam apvo bahi. Apvo Komori rudiya Beit Salam apvo bahi. Ngono. Donc, izo nde mana namba ukana, il est temps, wanu, ra wanu wa Mzingiza, ra wanu wandzo wandjiye, ra iko, waelewe ukana entsi nge bidiyo ibadili, ihundre vision za nyumeni, ihundre mwendo wa nyumeni, ihundre wandru wa nyumeni, wa nkili za nyumeni, na pvo wandru waungwa harimwa entsi, sha kwatsunikiwa ze compétences za ladhimu. Wewe ze vote za 2024 udjo zi qualifier namna nda? Parce que ze vote za 2024 zi divisé wandru pia, wandru pia. Ngapvo wambao Azali Assoumani hafanya kihahe, hahibi ze vote, ngapvo wambao. Anu na tsende hule, en réalité. En réalité, kapvaka vote za kweli Azali kana djo hundra. Yo ritsulo ndare tafuti hata hule, re. Et pourtant, ngwambao uka wafanya campagne ndjema, wanu wafanya campagne. Wa démarrer dès le début, alors qu'on wakana retard. Oh, argument zo kasu. Ipvanu ngono wandru wafanya campagne ya maha mfukare. Wafanya campagne ya maha mfukare. Wadja wakandza, wakaudja wahibe vote. Ye ngwandzo nihwambe hindri. Mwana Masaid Hassan. Anu mfukare ngwa wa nkampani. Wana tabaha inu ngwa wa nkampani. Wanu Abdou Soefo na wanu, wanu wandja nkampani juzi. She sirikali, inu maha mfukare ngwa wa nkampani. Halafu ngwa wa nkampani, inu maha mfukare, eze jitihadi zawo piya. Wadje wahibe voti. Yapvo ngwandzo nihwambe hindri. Nambe ka wapviri voti. No. Wapviri msadjadja. Msadjadja kayao, ha usikitifu. Kodjanika leçon. Tsi nde maopoza, tsi nde maraiya. Sha tsi amba ukana maopoza. Wanu ngwao hama wandru walo harumwa la cour. La cour de classe, récréation ivuzilwa, wanikwa mbaka fwatsa buhe bala hata, brrr, ani, opposition namna iliyo. Donc, hezi, ze vote 2024. Izo zionese réalité. Heni pvahanu pvaka sécurisation, sirikali washindwa. Heni pvahanu pvaka sécurisation, sirikali washindwa. Na zila kazidjadja, eze vote, kazidjadja, zila rizamba. Zila rizamba, rizamba uka yewe, sirikali inu, ngamdjwenda wakati hata mdjini kamna bula mdjiye. Yewe, mawaziri, mtsaho midjini hanyu. Ngamdjwenda wakati kamna ukiri, kamna bula mdjiye. Zo nde zadjiri. Donc, en 2024, mimi Ubeid, kamwambo ukana. Kabla djiri vote, tsazi la kidémocratie. Parce que pvanu, vote za démocratie, izo mndru kadoka mhara ye pasha ambulance, no bwandaya, no tsatsaya. Ngono, izo mndru kado forcer maraiya. Vote za démocratie zo kapvenu, vote za Sénégal riziono juzi. C'est ça la démocratie. She tabu hindri ndo ukana, waloka hamba udjo nga bwalala, wamba udjo nga bwalala. Ahali kamna renge motro mtiti ngwandzo mtabishe, mndru amba enda hula Mamadi Hassan, ndo tsa udjo nga bwalala. Donc, opposition kwa udjo nga bwalala, ngwadjoke hadwenda mbio hata, le djudju livuzilwa reke pvanu, rude pvala pvapvo. Mwana ma mdabdu ngaridje iyo ili ridjo enda mana wakati usa udépassé, surtout ngapvo ma prisonniers ka wandiso rengwa, et puis, yambwa, kadjazilwa pvala, sha mkini, i continue wa reto wandru wasaya mwana mdabdu, udjo tsa wonese namnadje. Made hali iyo, mwana Masaidi, riono wananyasi wa arrêtéwa, ngaridjo hadisa Docteur Archimède, parce que ula ha arrêtéwa raha wandru watsatsondjia harumwa ze vote, randru wadja vote. Sha, e adja yakau éclaircisse wandru waona odziro, uka kweli, kapvatsi mahakama, ho masiwani, na ndo mwarrêtéwa, wahe mwananyasi Razida. Parce que ridja riono tsena, uka nga mwananyasi, yambwa Razida, hamba ukaya, le 26 mai, kapvana ufanyishiha investiture ba Azali Assoumani, kadja hundra. Isho nde shatsonga ya arrêté. Donc, apvo harongowa kaulu ndziro, na si riono mwananyasi tsena, tsola hwambwa Maswilaha, djao. Leza Maswilaha, hamba kaulu ndziro halisi, parce que hamba ngapvo wandru wadjoka urwalwa hitswa, eka wasi upareni. Donc, ilo suala yaka uladhimu ike, e ma gendarme, au ka ngapvo mahakama, mndru hama nduwo, ndo harêtéwa, nunge mdziani, nguzunguliyo. Donc, riono tsena, Obama, mwana wahe parti Orange tsena, ya arrêtéwa, no, toujours, ndo upande wahe investiture, yahe le 26 mai. Donc, wandru wendji ngwambao ukaya idjokiri, ze arrestations zinu, zi continue, e mana hindri ni, nde marisizo, e sirikali wafanyao, hola e discours ya muhuu wa daula, hola e discours ya délégué de la défense Belou, Djaya Hamada. Djaya Hamada. Donc, ila namna investiture na tsahe manga, na tsahe mala. Donc, apvo, wanu walileo tsena uka idjokiri, pvafanye arrestation tsena, zentsu zidjao, mwana Masaidi. Est-ce que mwana ma Ubedi la, mshangama za arrestation zinu, y compris parce que ngapvo wasaya ma jeunes waka warrêté wakati, ketso ndjeza ila haine yahe wa Komori entre nous, parce que on voit que apva ngapvo sentiment ya haine, haine mndru katsu amini mwananya, ngapvo tension, udjo tsaha wambe namnadje za arrestation zinu. Mimi, hana nambe ukana pvanu wa Komori ndo wazaraka. Mwishilio mesela 2017, 2018, waziri Madali hafanya mezi minane prison. Wakati uwo Kiki nge waziri wa ze habari za ndani. Ngudjo shafunga Madali wakati uwo. Hakafanya conférence ilo Select. Hamba ukana, sisi ngaridjipangao, eke sirikali warigabili warireme ridipviye, le kalima ndilo. Madali harengwa hafanya mezi minane prison. Apvo tsikana ledje nambe hinu kana pvanu, ze géopolitique zinu ziheya. Ngono, walo ne ezi, utsondza sasa ni watso ne ezi. Sha, mzambo pvanu ka walo hasara nde Mkomori. Pvanu, bei ya kantsi pvanu, amine kote hangu ya utrangazadji. Yo ka amwe Facebook FM, yo mi urongowe kote hangu ya utrangazadji. Sha pvanu Ubeidi urongowa pvanu leo Ubeidi raia. Kaya o, kamina, konga tabu ya mwenje ngamiono. Ze tabu pia ngamzihanyiso, sawa no Wakomori wazihanyisao. Apvo tsi amise kote utrangazadji. Sha zinu, za leza yahamba, za wala wahamba. Zinu zinu ngwakazo udjiri. Le suala libaki pvanu, ewa wandru wa siasa ngwadjo kubali, au kwana ukubali. Eka wandru wa siasa wakubali kweli ka Azali kadja votewa, ngaridjo uziona le 26 mai. Eka wandru wa siasa wanu ma opposants, wamba kweli wandru wahundra. Wamba eni mndru ngudjo fanya vesi. Haba, ngaridjo uziona le 26 mai. Ketsi ule. Ketsi ule. Ngaridjo ona le 26 mai. Hau kikamba ngudjo fanya Moroni, Azali Assoumani. Parce que pvanu, inu rapport de force, amba pvanu manu, inu rapport de force. Eka wandru wa siasa ma candidats, wamba wandru wahundra ze vote, wamba kweli ngwana population, ena rizione. Hena mndru atso himisele bavu lahe, rione. Wana wadjo ka henda ihoti wa shamba. Pvanu beka Azali harenge maraisi 10, kwano shindo wadjeze stade ya Maluzini. Wadjo ka henda wa Komori ya madasi. Donc, leo inu, hena mndru, natsoredjei. Henda zi wandru hahe. Ariona Azali henda bakishe ne maministri wahe, rione ka ngudjo fanya investiture. Haridjo uona. Yundo kati radjo ona ka kweli, ngapvo. Sha ngodjo ona, tsi hamba kanu, uno kwa udjo nga bwalala. Opposition leo izo wandza uhindri, wanu ma candidats. Wamba hindri, ngwandzo gouvernement ya union nationale, ya transition. Ça veut dire, ngwandzo wo ya rohi wandjiye, wafanya zindro nao. Na izo ndizo mwana mkomori wola sopareni atso uzandza. Parce que mwana mkomori wola sopareni, wola hasi ya rupture ya système, ya changement. Donc iyo, yo ngiyo tafauti ne ya wanu, sha mi ndjakandza nindjiye harumwa izo. Mimi, amdjoke mwana Marshimetu pvanu yaliyo, mwana Marazida, mwana ma Mwalimu Désiré, no wasaya Obama, Obama mi tsi parti politique, nda paro ka parti, nda mi na mndru, sha wo wanadamu, ikao ngamyenshi, tsiyenshi, izo waenshiyo, Mwenyezi Mungu na wahifadhwi, sha mambo kana, izo, mvuu za wandru wa siasa. Kwa wandru wa siasa, hena mndru tsu wambe discours ya mdjibia. Donc, narihime, hauka wa Komori wamba uhura mwa bwandrabo. Komomo. Komomoha. Ayi narihime, rihime rilinde rilinde, haukana ari mdjizo wa ndrongoo udjo mutsi. Mi tsina hamba commentaire. Ngedjo ufanisha kana ufanishiha, na linde riwone, rihime riwone, zodjo ka udjiri. Izo zibakisha ma candidats. Ulo wamba ngondo harumwa vote, wamba ngwaona wandru, wamba ngwaona mwayi. Mi ngamlendo siku ndjo nda député. Eka tsi rengo za hangu, mdje mniuzise. E ngodjo fanya, usiku ngamdjo ona zo ndjo ufanya. Sha leo inu, zo zibakishe ma candidats rihime riwone. Marahaba, watukufu kamdunga wa harumwa ye chaîne Libre de Comores, Hamada Mna Ramadan, yanuka, ngasina sina Ubedi la Mshangama, harumwa le daula ye chaîne Libre de Comores, mwana mda, tout simplement, kudja tawa, mwana ma Ubedi, harumwa investiture. Parce que investiture, c'est bientôt, ça, inu udja, ngo jumla ya. Mi tsamandja, alors que mi ndjaka utawa udja hunu. Sitsa hunu harumwa ndrongoo za kifamiyi. Sha ngodjoka, iyo. Sha ngodjoka, amdjoka Komori, kaka mi na mo. Ngamdjoka Komori harumwa investiture. Mi mamzambo pvanu, mi tsi nde mndru na paro tawa. Wala tsina uparo tawa harumwa yentsi. Marisiza, miguguma. Pvanu apvaha henu ngasi harumwa hawa ndjema. Mimi hena mwaha ndisa mutsoka prison. Pvanu 2023, 2024, alhamdulillah. Parce que pvanu ngamdjoka Baba hawa limi wanawe. Ngamdjoka usiku wa djaleme, washa ngamdjoka usisinda pvanu. Pvanu ngapvo wanama. Ka umusikitiha. Apvo wanama eka mese wo udjibiwa kamlonge prison. Ngamzambo pvanu. Ngapvo wandru ka wo udjibiwa, ani pvanu Ubeide tsi watwaniya, ba ntsi prison leo. Pvanu Abdala, ye corrompu, ba Abdala katsi prison. Mwo musele suala. Epvala mparo ona Mahamudu hafungwa. Epvala mparo ona Su Mohamed Bwana hafungwa. Epvala mparo ona ani. Ha usikitifu ngapvo wandru, wandza ukana à tout prix, na ndera fungwa randzi. Bwana. Bese kamtsudjuwa dahoni iho. Bese kamtsudjuwa le bali lo dahoni iho. Ngili ntsisindie na mboka na ndjatawa. Tsina utawa. Ngamdjo henda harumwa yentsi. Ngamdjo henda harumwa, eka tsi nikwa invitation, tsiparo, e carte de presse, ngamdjo henda. Tsona mdru djo nshangaza. Ika opposition, wamba ngwafanya hawari lalika, ngamdjo henda. Kawatsi mdru djo nshangaza, ndera hima. Kainde tarehi. Wanu ra wanu, wandzo wandjiye, ra wala wandzo wandjiye, mutsu wamba wandru wana isa. Kono nini kungumanyo dzima. Oye ngudjo roha ulandjiye, wala roha ulandjiye, izo mtsudjo na hindri. Ngamumlapvioni pvanu, ngamumlapvioni pvanu. Eka sirikali ya Azali yadjo heza avant le 26 mai, watsoma opposant watsudjo ndjiye. Impossible, apvo yo tsi Komori. Yo tsi Komori, ngarambula nawe ntsi ila. Pvanu ngapvo wandru, ko, o kwandza mbwe réalité. Ono, ngarambula na ntsi ila, ili ntsi ke mle harumwa upande uwo. Mwana Mhuu Abdou, kauna suala la mwiso, ili. Naam, naam, endelea. Donc, c'est surtout que rahari djabale suala la mwiso hama pvo ambao yapvo, uka ufanya direct nyumeni pvanu, nawe uraho djaroha, uka honeso kaya, djaya mada shamfi, kano ka harumwa sirikali, naye ngudjo, Ngudjo fungwa yo ridjao. Mwana Mubedila Msalama. Sidjai bahi. Mwana Mubedila Msalama. Sidjai bahi. Ze formation zinu ngo zipaswa. Sidjai bahi. Sisi wakati ngaridjuzisa. Epvanu ngo tsuka Azali katimize ze kanada prison. Raisi Azali wai, wai, wai. Pvanu Azali hadja habo mwango pvanu. Kaya wo, ye mwinyi nge conscient. Pvanu, hale, ani waziri wofungwa ido kahala halele. Kono, leo inu raisi Azali, ka raisi wa kamili wo udjo fungwa. Maudu Azali timize yezi. Kamba masuala kaya wo ngudjo uzisiwa. Harumwa yentsi. Donc, wo raisi randzi, yapvo ngamwambo djaye, ne djama djaye, wanu Msaidie, Msaidie, ndo bwedi kafumbu Msaidie, hamvumbo pvanu. Msaidie, ngudjo miswa mdo mdzima projet Galawa. Ha? Msaidie, pvala haka ministre de l'économie, wakati wa he Kenneth. Ngudjo uzisiwa ze mali zandji harumwa Kenneth. Faruata wola, Faruata wola. Owandru wa détourner ndrongo wa Ufarantsa ya tsuwa beha. Ngudjo uzisiwa ze mali izo. Wanu hena waziri pvala ngena dossier mlindao. Sheihani, ka ministre de finance pvala. Hene directeur wa Comores Telecom. Ze Omar Mgomri. Wana takiki, maudu. Ngudjo uzisiwa. Wantsi djaenda ya eche. Sha, tsikana na bedja yukana, ni mlongozi, parce que pvala rongo wana yukana, ni tsotsa investiture, ya djuhende Mwali. Mwambe ukana, le gari la unga lendo mbiyo. Wanu kapvatsi mdru kaufikiri ukana harimwa entsi ila, un directeur de cabinet wa ministre ngudjo la prison, esi haka hemidi ngenda. Esi haka hemidi ngenda, katsi prison. Riwono ma directeur, le directeur wa aéroport. Harengwa, en flagrant délit, hatulwa prison. Et ainsi de suite. Donc, tsidjaye wayeche, e listing yo yindji, tsena ngedjo urwa tengwe, hwedo magobani. Hena mdru ngudjo uzisiwa. Ngufurika c'est normal. C'est normal ukale we yinu mdru Idarusi Hamadi. He mastehi ni mnikao. Ha? Kaya wo, mu saluer hazi ya ifanya wakati aka secrétaire général du gouvernement. Kaumi hwambo kana. Ke ntsi kana Idarusi Hamadi. Ha? Kati ze dhwamana kani, zanu kado iba sana. Entsi djo ka ibadi, parce que wana changement mwaona. 2016, 2017, parce que Idarusi Hamadi aka, omsadja hadja wa upasha kodja kani. Sha mambo harumwa upande unu. C'est pas normal uka un directeur. Pendant 3 ans ngo pvondze, nge directeur wa société. Ne sharia shahatru, ani fonctionnaire, congé, yo ni kwa mwezi. Mezi mili, à la rigueur. Ha? Président de la République, le président de la République, eka hamba nge absent mezi miraru, yapvo bahi. Yapvo wakati wo katsi président hatolwa, président de la République. Comment ça se fait qu'un directeur, 3 ans za kamili katsi harumwa entsi nge directeur? C'est pas normal. Maudu ngudjo uzisiwa. Maudu Idarusi Hamadi ngudjo uzisiwa. Ezi djadje, e sharia hini, wandru Isa Azali. Wandzo mwana mshe wake directeur ave. Nungo nyangu. Ulo ne assemblée lo yapvo. Be haluwa ho assemblée. Wendo beka directeur, beke nge absent maha mfukare, ngudjo ka directeur, ushanje sharia, omwe wake notion ya sharia. Ha? Sa, fonctionnaire kadja Farantsa, hadja bakisha mana fana mezi miraru, yo tsongwa abandon de poste hatolwa hazini. Wo fonctionnaire. Ha? Kodjo hamba mdru tsoka yontsi. Donc c'est pas normal. Yapvo tsikana no djana bekana. Tsidjaye Hamada Shafi, wayeche. Ha? Siku ndo sababu bei ninge na dan contre djaye, djaye mu mwandza, ha, mtukufu, mtukufu, beke uhibi utawa sha mtukufu. Kentsi de namna iyo, sha tsi wayeche, mawaziri ngwao wendji, madirecteur ngwao wendji, ngapvodjo wakati, wandru ngwadjo rendre compte, ze mali za daula, zifano msadja dje kao ze mali zinu, zirendwa manyahuli, wono, mdru kutsungo ona mdru, pvala pvwa mze wangu Said Hassan, Said Hashim ngudjo mrehemu, mwisha mdru hafu hafula. Hani ucha ube, wa hafu hafula, sha utsoba utajiri wa hafula. Enga mu imagineo, kangu tsungo na mdru, hani mwa ministre, ngaridjuwe salaire yalipvwao. Maha mili, maha miraru, mwono ngena magari, ngena makatikati, ngena nyumba, ngena villa, mais c'est pas normal. Lafu kapvatsi mdru ufano compte harumwa entsi. Tsizamba pvanu kana juzi, tsitowa émission kana o impôt. Ye mapesa ladhimu yandjiye o impôt. 15 milliards par an. 2023, mapesa yandjiya kayatimizi 7 milliards. Mais c'est pas normal, mapesa daula, nge ndonda. Izo ndizo raka ufikiri uka Raisi Azali, au Fatihu wa Mungu Saido mze wahahe, ngudjo yahentsi commission, wandru watunde ze mali za daula zinu pvanu zendao. Ha? Ema, eze impôt, mapesa yandjiya nge ndonda. Ha? Mndru dhwamana, ani, mndru dhwamana, wanikwa dhwamana za daula. Ulipvwa mshahara wa 750 000. Radja raona train de vie yahaho, yaheya ilo daraja fulani. Ladhimu wandru wadjuwe wadjuwe. E mapesa yanu ngayendo nda. E mapesa yanu yandjiadje. E mapesa yanu ngarudi nda hu. Sha kapvatsi contrôle. Ye ntsi ngiyo msadjadja. Ngotsongo ukantsi directeur, maha miraru, huvunu, hutolwa, hwende zaho bahi. Halafu udja uredjei opposant. Parce que opposition, irendeha centre de recyclage. Ani ka uroha hula ngotsongo udja hunu, hudja urecyclewa, hutahaniwa, wala uka falasika ya coca, hondo fona falasika Fanta, katila urudi uredjei mndru mwema, yo nde namna entsi iliyo. Donc, ngondo huhibi, hwerende opposant, hudja uhosewa, hurendwa falasika ya Fanta, hondo uredjei harimwa ezi hondo hibi tsena. Parce que hindri, kapvatsi contrôle, kapvatsi Cour des comptes ilo yapvo, kapvatsi wandru wadjuwao ze mali za daula, ngala shirika dja Onicor. Darumi haka uroha wakati wa Ikililu, hahantsi faida ya dépasse dans le 12 milliards. Onicor. Nanga situation lo Onicor leo. Hena banki nge ya Onicor. Colonel Abubakar haka uroha hydrocarbures, hahantsi faida 2016 ya 7 milliards ya faida. Nanga le hydrocarbures leo yinu. Nge ilwao harimwa ze société pia, nge ilwao. Comores Telecom, ikana wandru hazi wanga 2016. Wakaya, wakauliwa hena mwezi. Azali hadja pvo, hawatowa pia. Enda ngale société leo yinu. Ngiyo en déficit. Enda ngale société pia. Ka zo société zakana mali zahantswa yapvo. Ha? Sha c'est normal parce que ma directeur wapvira watowa sari wadiwaza. Na wandru wadja watajiri hawenda zao. Kapvatsi wandru wafanyao compte parce que leo yinu, eka mndru hende hahibi, kudja hiba, huredjei mdjini ngodjo amba mwendza shonga. Hayi, baba niho wakaya pvo, ha? Huyu kuto kula, mwendza shonga. Donc, nene ntsi iliyo. Marahaba, marahaba, mwanama Ubedillah Mshangama, mwanama Abdu, Hamadi namna ra zonesa, rikada sina mwananyasi Ubedillah Mshangama, mwanama Abdu, djutsa onesa namna djese, surtout ke yamba ndrongo zindji pvanu, a développer ndrongo zindji pvanu, mwanama Abdu. Marahaba, mwanama Said. Nafikiri ukaya, Hamadi namna wahamba iyo, Ubeidi Mshangama, hamba ndrongo zindji pvanu, karina ushinda rambe ze ndrongo, yeye waye, hazamba ukaya mbabufu. Wapvo, hamba ndrongo zindji pvanu, karina ushinda riziredjei, sha ngaritsi kodjo hamba ze mfupvi, ukaya leo, Ubeidi Mshangama, hamba ndrongo za nyumeni zindji pvanu, pvoko kado zamba, harimwa ze actualités zahe, pvoko zifanya, harimwa ye média yahahe, yaka ufanya hazi. Parce que handani haonesa yala maesha yahahe, o wakati yalo mtiti, heli yoka hapveha message très, très important, parce que harongoze ma jeunes, ukaya, leo, mndru udjuwa ona rêve, au mndru akana ambition, yende hata iwaswili, he idjitihadi yahe mwanadamu wahe. Donc, mfano wahahe, randzi ho titini wahahe, hakana fikira yokaya mwandzo wake journaliste. Donc, sha hawana hata, Mwenyezi Mungu hamwaswilisha, hafanya journaliste, naye hatabiha, hazamba ndo pvanu ukaya, hatabiha halisi, sha randzi, hakana ze ndrongo ho rohoni, hakauzandza, hawana hata, hashindi. Donc, yo nde mana pvoko, harongoze ma jeunes, ukaya, leo, eka mndru ngena fikira ho itswani hahe, mndru nawane, mndru atsi décourager, reka ngo tabiho, sha mndru nafanye hata, ba ye rêve iyo, eka kweli roho yaho nge yandzao, ngodjo waswili, hama ndaye, wo ya waswili. Donc, handisa ze hazi zinu, handisa hazi ya journalisme, randzi 2016, hata pvaha, donc, mwishiya ndo ila namna yaonesa ze tabu yaziona, hafanya prison, amono. Donc, sha ngaridjo uredjei mbapvi, harimwa actualité, honesa ndo pvanu ukaya e ma jeunes, wadjuha, après ze voti zapvira le 14 janvier, zila nde tabu de gestion mbi ye sirikali ye mhuu wa daula Azali Assoumani, walo nayo randzi 2016 hata pvaha, nde ze tabu zahe ma jeunes namna watabihao, ngapvo ze tabu za hazi, ngapvo ze tabu za mwenje, ngapvo ze tabu za madji, ani, ngapvo ndrongo zindji zilo mbi harimwa entsi, donc, ila nde shadjusa wanazidjana wala, wakaudjuha wambe non, karitsi d'accord, ye système inu iridi continuer. Donc, yeye haonesa pvanu ukaya, ye système ngiyo mbi mwanama Said. C'est surtout mwanama Abdou Ubedillah Mshangama, hadji wanya ndo haniye ze doute wandru wambao ukaya, Ubedillah Mshangama, oyi mndru ka ngufanyao ze ndene sirikali ya imo daula Azali Assoumani. Engo nisoka, non, c'est pas vrai, ngufanyao hazi yahahe, dje namna watrangazadji pia wafanyao zaza. Nde hali iyo hazonesa ndo hamba kana ushinda yaziye mndru atsifikiri izo yandzao, sha yeye, katsina mbandru, katsina mba mkataba, yena mndru tsoka yo, tsukufanywa zaye namna ladhimu, haonesa mfano, ukaya, ngapvo wandru pvoko wamba ukaya, ye proche ya Fatihu, hamba yeka mvumbuwa hakuyu, yeka mreme, Yeye haonese différence, ukaya pvanu ngapvo ministre, ngapvo conseiller. Fatihi ola conseiller. Sha ministre, wo mndru ulo na département, wo mndru ulo na dhwamana. Sha Fatihi uka nge conseiller, wo tsi sawa na ministre. Donc, apvo ye atrende ministre. Nde mana pvoko, yeye, ye hwa attaquer hakuyu, e ma ministre par rapport ya Fatihi. Et puis, mwananyasi, mwana Abdou Ubeidillah Mshangama haonesa ndo ndo kai katsina problème hata ndena ministre de la justice djaye, Ahmada Shanfi, sauf que ila ngo attaquer e ministère wiyo sha tsi nde mwanadamu waye. Nde hali iyo, ye ngo attaquer ministre, ministre, ministre hazonesa ndo kaya, yeye randzi, ngo ndo kaya, djaye, kadja mériter ministère ila, parce que handani ola mndru yakaya hafungwa, mwono, hahibi, hafungwa, hata hata o prison, haroha pvontsi dju. Donc, apvo kadja mériter, yakene, tsi ndizo bahi, harudi tsena, djaye nge ministre, sha ye ndo, eka haono affaire ngwandzo intervenir, ye ndo pare ma juge, ye ndo pare hata gendarmerie, uka mndru na mfindja, na mfindja. Donc, iyo tsi hazi ya kibinadamu, apvo katsudunga sharia, iyo mengoni mwa ze ndrongoo pvoko, ye umwattaquer djaye, Ahmada. Et puis, haonesa masikitifu yahe uhusu ila rôle ya opposition, namna walo niyo, ngono suka wanu, wandru walo harumwa récréation, hama watru watsa, wa, mwana Mohamed Abdou, tsa onesa. Oui, oui, hazonesa ndo, e monda iyo, haonesa ukaya, ye opposition, ngwazunguliyao, ngwao hama, ngwatsahao mna mzunguso. Wakati, o wana warumwa wandzo watabishiwa, enda watsahe, o djonga iho, e djirani namba, enda baanda iho, iyo nde namna ya opposition. Donc, ngwao harumwa réaction, hwamba emo, réaction. Réaction ya ukaya ngwatsiko ulinda e nduma rivuzilo, nge wende sha kwatsina mbano ngo wefanya wetsoka yontsi ya opposition. Donc, e opposition, iyo hazi insisté ndo ukaya, wandru wanu pia watsopvira harumwa ze poste zinu, wanu watsorenga ze dhwamana zinu, sha lelo, nguhadili hwakuyu, yadjoka ndjema, e ma jeunes, pvoko kwadjarumishiha, wende warenge ze poste, wa changer système, parce que pvanu, e zinu, le ba linu, linu litso andisa randzi hale ze kiki wa watsopvira yapvo, hata hawontsi pia. Donc, sha yeye ngono kaya, kairi ye système, ye système, ichanger, iyo nde mana, pvoko pvadjuha wanazidjana, après ze vote za le 14 janvier, wasi upareni, ndo ukaya wanu wala, ngwandzao, wa changer système. Donc, iyo nde yabaki, sha tsi nde opposition wanu, ze Abdou Soefo, ze Mwinyi Baraka, zinu ndrabo, wala wandru watsabuhao, wala wandru watsabuhao. E pia wonesa wadjau, wonesa masikitifu yahe uhusu ye sirikali mhade wala za Assoumani, ngwonesa uka, e sirikali inu kayina udjo changer, kayina udjo pvangayo, tant que ya torewa ne mabandi, c'est le mot que utilisé mwana Mohamed Abdou Djotsawane. Oui, oui, na yo haka fort, hata pe fort, so affaire ta fort, heli ukaya, mndru haono hama, c'est vrai, Ubeidi, ya urongowa, harumwa ze jehul zahe, sha lelo, haka fort na tsena haka fort, parce que haonesa ukaya wanu mabandi. Azali Assoumani hazingiswa ni mabandi, ni mabandi. Tsi wandru pvoko ngwarengao ze dhwamana zao, e namna ya ladhimu, hajijustifier hakuyu. Na tsena, hajijustifier, kasina ma jeunes, ma cadres, kasina ma jeunes, wasoma, wadjoka warenge ze devant, sha, e mwa e daula, hafunye matso. Heli yoka hazonesa ndo pvanu kaya, e madhwamana wandru, e madhwamana wanu wontsi pia, maudu ngwadjo henda prison, ngwadjo henda prison. E même e mwa e daula Azali Assoumani, hizo warendao, hizo warendao. Donc, ipvala, hakaonesa mfano, kaya tsi djaya Hamada bahi, sha hata Msaidie, hata hawontsi pia, o wandru wanu maudu kapvadja sirikali ya kweli, pvadja sirikali ya uhukumu, eza ladhimu, ya udunga sharia, ladhimu wandru wanu pia ngwadjo henda prison. E pia wonesa wadjau uka nge prêt, ya rentsi ye, ya changer costume ya ho journaliste, na yende, justement, izo ndizo nakaanza. Yende harumwa, yende harumwa, udéputé mwana Mohamed Abdou. Izo ndizo nahamba pvanu, mwandoni, ukaya, lelo, Ubeidi. C'est parmi les révélations yazifanya harumwa nde hali yo, lelo, Ubeidi, hamba ndrongo pvoko, eka ndo zamba, harumwa ye média yahahe, na ndo ukaya, nge prêt, nge prêt, ya changer, ye hazi ya journalisme, ya ndjie dans le politique. Parce que hamba ndrongo ndo pvanu, hamba, e prochaine élection za ma député, ngudjoka candidat, harumwa région ya Hamahame. Donc, ha lancé mo iyo ukaya, Ubeidi, ngudjoka candidat, harumwa ze vote za ma député, zidjao, zihabiliwa zilo 2025. Parce que ngoneso masikitifu yahe uhusu ye namna ntsi iliyo, eze tabu za mwendje, ze tabu za lapitali, nezo pia uka. C'est pas normal que mwana wahe tajiri ngusomo, mwana maskini kana udjo soma, kana udjo soma, mwana Mohamed Abdou hazonesa. Mongoni mwa ze ndrongo zimpuseo, harumwa ye ambition yo mwana. Oui, justement, izo nde mana pvoko hahadili hakuyu kaya, e ma jeunes, kayiri warenge devant, kayiri e ma jeunes warenge devant, harumwa ze hindri ni, ba wo ndo wandru walo na bahati ya uchanger système, sha tsi Mwinyi Baraka, tsi Mamadu, tsi Dawao, parce que wala wesa warumu, sha ngwatsiko handza Azali yarohe, warenge. Sha pvo kapvatsi changement, nesi nge ladhimu pvadje système nyingine. Harenge mfano wa heza djiri Sénégal, ukaya, apvaha, e Sénégal, pvadja ma jeunes wa nyumeni, donc, e système yakaya, Macky Sall, iroha, donc, iyo, ndiyo habiliyo kaya, kayiri ma jeunes, warenge ze devant, warenge ze devant, ba kapvatsi twamaya, kapvatsi twamaya he mapolitiki wanu, he mapolitiki wanu, mwana Masai. Très bien. Marahaba. Ha utimizi, hashukuria hakuyu, hashukuria hakuyu, heliyo ka hazamba ndo, ukaye hamba ula mze wahahe, Abdallah Abdou Hassane, Abdallah Abdou Hassane, uka hamsaidia, na tsena hamsaidia, harumwa ze hazi za journalisme zinu, na ngumshukuriyo, ngumshukuriyo, harudi tsena haonesa pvanu, suala ilo muhimu tsena ukaya, eka Kiki, hamtsaha samaha, nge prêt ya msamihi. Sha nge bilo, sha nge bilo ya itsahe, ya tsahe. Ba juzi, kadjamba ngo utsaho samaha, sha hamba izo nde za ndrongo zimtabishao, harumwa wakati yaka ministre, ndo, ndapvo yarema Ubeidi Mshangama mbe, ndapvo yamrema journaliste mbe, sha pvahe Ubeidi lelo hadja haonesa pvanu kaya, eka Kiki hazitsaha. Sha hamba kadja mdeza mbaba hahe. Non. Eka hazitsaha, eka hazitsaha. Au yatowe preuve, au yatowe preuve, eka kweli hamdeya. Donc, eka hazitsaha, nge prêt ya msamihi. Marahaba, marahaba, nyi watukufu mkao mrudunga harumwa ye chaîne Libre des Comores, mkao harumwa rushihwi na madjana, presque 400. Ngarimshukuru mbushila marahaba, na uone uka ze réaction zika zindji nono no, ngarelewao nono no, parce que Ubeidi Live Mshangama, c'est pas invité comme les autres, oui, invité wa marque, apvo lazima wandru wa damu wake wendji wa réagisse. Mwana Ubeidi Live Mshangama, kinga una message wadjo tsauya, ndio wandru warudungao, no wadjo kodunga makitanja, ingeri baiba na madjana. Marahaba mendji, ntsina message, ndo tso mshukuriani, wanama wa chaîne Libre des Comores, hazi pvanda mwana mwifanyao. Uka, kauladhimu wandru wa mandani, tanga sina ntsi, ikele 6 juillet, mwene mwaka zwa mdai, haukana, mrenge risque za tsuka nyangu, haujulizo wa Komori, izidjiri harumwa entsi. Na ila miongoni mwa ze risque kayao, leo mtrangazadji hadjitolea mhantsi famille, kapvatsi mndru akaona ka ngodo ya redjei. Sha muamini ya uka ngamwendao, hasibabu nde Komori. Apvo nge, ndenge shwa bashinu ni mrandini hommage, he hazi mwaifanya, mabenu kana, pvanu, hazi mndru aifanya uleo, e faida mndru ngudjo hundra maudu. Sisi wakati randisa na ntsabuho, e faida ngarihundra hapva, suku ngarondoze faida leo. Donc, hazi mwifanya uyinu, ngadjo hundra faida maudu. So, nakana ntekeleze, kana nibeshe marahaba ndo, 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 mdzadze hangu mwenyi unzaya, kayao, tsizamba ukane mana, ntsu hudja nakantsi Farantsa pvanu, djapvo kwa na maoni reproche ka, wala imana ntsu hudja Farantsa, wala djao djao, ntsu hudja tsikantsi hune manga indrenge, tsidwaza mdzadze hangu, parce que mi kadji ufanya dakika ndzima, redja redje mdzadze hangu, parce que pvo hanlele, hana ngala tatsu waswili pvanu, nano wandru ika wansaidia, nishukuriye mdrumshe hangu, nishukuriye famille, kayao harumwa imabaya na yaona pia, wansoutenir ndo ndo ndo, hata na waswili pvanu. Shukuru wandru ika wanika confiance, parce que pvanu, ho ushinda uke journaliste mhodari, ngeladhimu wandru waunike confiance. Leo ka dhwamana wa daula, haunika confiance, haunike interview, apvo utukufu yahunika. Shukuru madhwamana kayao randzi pvala hata na pvanu. Waniamini harumwa projet nakaniyo, hata na waswili pvanu. Tsizamba pvanu kana, si mashababi. Intsi ya Komori kayina ubadili kwa wandru tsi ndasi. Naridjuhe si mashababi. Ze voti zidja za 2025. Narihentsi Abdou Soefo na Kiki, wadonda ze mbio. Kangwadjo tushila watowa Azali ha 2025, bismillahi. Na wende mbio wamtowe, wende waona, yonde siasa, yo c'est normal. Yo légitime ha, wende mbio. Sha si mashababi. Naridjihudu murandza pvaha inu, ze voti za 2025 za madéputé. Hena shababi ulo hama ndami. Ulo na fikira ka yentsi ngandzo changement. Ridjuhe, ridungane, hena mndru dari mwele bavula henda poser candidature. Ketsu tsaha mapesa, politique tsi mapesa. Politique ngiyandzo volonté. Si mashababi, mi ngamzambo pvanu officiel, uka Ubeidillah Mshangama, eka Mnyezi Mungu ane hamu namo. Tsihundre mapesa e caution. 2025, ngamdjo ka wakala harumwa ya Mahame, ili na wakili ya Mahame harumwa le jumba la hwana bonge, haukana, leo inu président wa Sénégal ngena 35 ans, mimi maudu mndru kane âge iyo, apvo nge namna djo la shinda rume Sénégal, kaka shinda rume Sénégal. Ketsina, ketsu tsaha ya nkili ya uka mndru akane bac plus 5. Eka diplôme hende santi, Studio Media, ndo kange président de la République, hauka hende ze diplôme zifanyiwao. Diplôme kende santi, hende sa ontsi maarifa na ankili. Ngapvo wandru watsu soma, mi tsizamba pvanu katsa de likoli, tsiwaswili niveau ya bac. Nitsina tsika mna shoni mhodari ndo ndo ndo. Sha ndja ubwa nihundre bac, ndja ubwa nifanye misomo ya juu. Sha ngapvo wandru watsusoma raha nami. No ngwao ngwendesao zentsi, ngwendesao ulemengu. Donc, leo yinu, naridjihudumu si mashababi. Mdje rizingarane matsa. Mi ntsina ufanya parti. Mdru atsilinde nimpare, basi ntsina ufanya parti. Sha ine mdru natsodjuwa harumwa le bavu lahahe, yadjuwa djifanye siasa. Rendez-vous, karudjonana Hamramba. Karudjonana Hamramba, harumwa le jumba la wana Bonge, wakati uwo, ngaridjo tsanganye matsa, rifungane kungumano djima. Sha mdru atsilinde ka ngamdjo para mdru pvanu, ka Ubeidi nipare, a, a. Mdru natsodjuwa hende harumwa le bavu lahahe, basi ndo nde ka ngamdjo ka nitsangise mdru, au mdru ande ndje rifanye mpango, mwise mdru nda nipvasi ya nzingamanye, djo wandru wa zingamanye wandru wa siasa. Na rutsodjuha, si mashababi, rendez-vous, rinikane rendez-vous. Yoka hena mdru ngondo mbiyo, rendez-vous rone Hamramba. Rende ranenge assemblée, si mashababi, rihawe ntsi yinu, wake ntsi yinu, ketsulinda wandru ekatsi ndasi. Wakati ndapvaha yinu ritso mdru pare, ngaridjo waswila ukana, Ali Swalihi Msashiwa hamba ukana, ngapvodjo dja makati, ngapvodjo dja makati, ngapvodjo ka raisi kao karina humzela. Na ngedjo dja makati Said Hassan, Said Hashim haparo nambiya zo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Bo Ubeidi ngapvodjo dja makati, ngudjo paro ende ake ministre, ngudjo paro ende ake directeur, ngudjo haraya, wakati udja. Apvo nga wakati wopvo hadja, ritsilinde Mwinyi Baraka, ritsilinde Mamadu, ritsilinde Nurdin Burhani, ritsilinde Dosari na Sambi. Wadje wambe ngwadjo wari kaule ntsi, ye ntsi ngiyo mihononi hatru. Ketsulinda wandru ekatsi ndasi. Ntsulinda wana wa diaspora waruhe hunu wase Komori nda hawe ntsi. Ndasi wasi rilo Komori ritabihao, na ridjuwe tsanganye matsa, rambe ho lambe, rishange système, rifanye changement, pvala pvwa Sonko, rifanye rupture ya système yinu, ribadili, ye ntsi ridjo hupvangao, na mimi, yo tsi nungo kanga mfano bêtise, ngami sérieux, déterminé, ka Mwenyezi Mungu anahana mo, mwondoha, ne djama mwondoha, kwano ka makandida harumwa ya mahame, ngamdjo hima na waneze fikira zahangu, enga wa mahame watsinike, sha, ngamdjo wala umukatsi ende kamdjanika, apvo nge mparo wanama, madami, ridjuwe rizingarane, rishaje ntsi bo wakati udja, zidjama piya salam, ahsantum, wa ila lika marahaba mendji. Marahaba, marahaba, ngarishukuru mwananyasi Ubeidillahi Mshangama, apvo yarikubaliya, harumwa le daho la Chaîne Libre des Comores, ridje rihadisi rasi naye, ngarirengwao e fursa yinu rimboshele marahaba, marasa, na si ngarimwambia ukaya le daho la Chaîne Libre des Comores, ni daho la, oui, ni daho la Ubeidillahi Mshangama, ukao si ushukuria wadjau, e namna akaorinika zila conseil za utrangazadji, ukao, oyi, hahundre bahati, ukao, sisi kartini yo, nge sur le terrain, pingu djuo ndrongoo zindji, ukao, nguzi partager ne ntsi. Apvo nge hata mpaka ndapvo, ngaridjo mshukuria, rimshukurie nyi wandru ka mkaurudunga, no shukure mwana Mamadu Abdou, marahaba mendji, mwana Mamadu Abdou. Marahaba, marahaba. Mwana mtukufu Ubeidi, marahaba mendji. Marahaba mendji, ya mshukurieni, marahaba mendji. Merci, merci.